Faro cu Bawipa nih Moses sinah a chimhmi cu a lung ka ṭhawnter lai i an dawi hna lai. Faro le a ralkapbu cu ka tei hna lai. Cu ka tei hnanak nih khan upatnak a ka hmuhter lai i Izipt mi nih hin keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai a ti. Israel mi nih a chimh hna bang khan an tuah. Izipt siangpahrang Faro cu Israel mi kha an kal cang tiah an chimh tikah amah le a bawi pawl cu ruahnak dang an hun ngei ṭhan i zeidah kan rak tuah? Israel mi cu kan sal an sinak chung khan kan luatter hna ai an ti. Faro nih cun a ral tuknak rangleng kha a timh zokzok i a mi hna he an dawi hna. Izipt siangpahrang Faro cu Israel mi kha an kal cang ti an chimh tikah amah le a bawi pawl cu ruahnak dang an hun ngei ṭhan i zeidah kan rak tuah? Israel mi cu kan sal an sinak chung khan kan luatter hna an ti. Faro nih cun raltuknak rangleng kha a timh zokzok i a mi hna he khan a dawi hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Israel mi hna cu Izipt sal an rak tan lio ah khan Bawipa nih anmah luatternak ding caah Moses kha a thlah i Moses hmangin Bawipa nih Israel mi cu a rak luatter hna. I kha lio ah khan Moses nih Israel mi cu a hruai hna i Izipt ram in a chuahpi hna lio ah khan cu Israel mi cu an kal cang tiah Faro an va chimh tikah cun Faro le a bawi pawl cu ruahnak dang an hun ngei ṭhan i a ti. Zeidah kan rak tuah Israel mi cu kan sal sinak chung khan kan luatter hna ai an ti i an dawi ṭhan hna. Faro le a raltuknak rangleng hna kha a timh zokzok hna i a mi hna he khan Israel mi kha an luatter hna. Hi Baibal ka rel ah hin zeidah ka nunnak ah rak lang tuk ti si ahcun Faro nih Israel mi hna luatter a duh lo bantuk hin nihin ah nangmah le keimah zong hi Satan nih an luat la tiah kan phang tuk. Kan luat hnu hmanh ah hin a kan dawi rih. Bawipa nih a chuahpimi hna bak kha Bawipa nih a sal Moses bang a mi Israel mi hna a chuahpimi hna bak kha Faro a mi hna nih cun an va dawi hna. Zeidah nihin chun ah chim ka duh ti si ahcun Faro le mi hna nih Israel mi hna kha an sal sinak in luatter an duh hna lo bantukin Satan nih hin nangmah le keimah zong hi luatter a kan duh ve lo. An luat hnu zongah khan zeidah an tuah rih? Dai tein an um rih lo cu. An kal hnu hmanh ah khan an kal cang ti an theih le cangka in ruahnak dang an van ngei ṭhan i Faro le mi hna cu Israel mi hna dawi dingah khan an rangtum le an rangleng kha an i tim ṭhan i an va dawi ṭhan hna ti. Satan kut chungin kan luat hnu zongah hin Satan nih hin a kan dawi lengmang ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Jesuh min kan sawm hna. Hi Bible ka rel ah ka nunnak ah a rak langmi cu oh Faro nih Israel mi hna Egypt sal an tannak cu luatter a sian hna lo bantuk pei ne na Satan nih hin Pathian fale vialte hna hi muihnak chung um peng hna seh tiah kan duh. Amah kut tangah um peng hna seh ti a kan duh i an luat la ti hi a rak kan phang tuk Satan nih hin. Cu Bawipa zaangfahnak in a luatmi hna hmanh kha Satan nih a kan dawi rih ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Ral sorry tang sarihnak rangleng lak i a ṭha bikbik zaruk kha aa kalpi hna i rangleng dang zong an kal ve. Cu rangleng chungah cun bawi kha an um dih cio. Bawipa nih Faro cu a lung kha a ṭhawnter i Bawipa zohkhenhnak thawngin a chuakmi Israel mi kha a dawi hna. Bawipa zohkhenhnak thawngin a chuakmi Israel mi kha Faro le a mi hna nih an dawi hna. Izipt mi nih cun an rangtum vialte le Faro rangleng hna le a mawngtu hna le a ralkap hna hi cu an dawi ciammam hna i Rili kam i an riahnak Piha Herod pawng Baal-zevon hmai ah khan an hei phak hna. Faro nih khan a hun neih chin lengmang hna i cu lio ah cun Izipt mi nih an hun nam cuahmah hna kha Israel mi nih an rak hmuh hna. An thin a phang i Bawipa sinah khan an au. Israel mi hna cu Faro le a mi hna nih an hnulei in an dawi cuahmah mi hna an hmuh tikah an lungre a thei an thin a phan tikah cun Bawipa kha an au. Moses cu an thawh i Izipt ram i thlan a um lo caah maw thetse ram i thih awkah hin na kan chuahpi? Izipt ram in na kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zoh tuah ngan. Hi bantukin thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chim cang lo mei? Kan in thawh i kannih cu kan kal ta ko, Izipt mi sal si ko usih kan in ti. Hika thetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh an ti. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai i nannih nih nan nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I Israel mi hna hi karlak thlak ah an um. Khattelei ka chim si ahcun an hnu le an i mer ah le Egypt mi Pharaoh le a mi hna le a rangleng he a bubu bak in an rak dawi hna. An hmai le a le rili sen a si. Lai holh ah a ummi cu nanmah zong nih nan ngeih ve la tiah ka zumh ko. Van ka zoh ah a sang, vawlei ka zoh ah a pit. Kan lungre a thei tuk i kan awlok a chon tuk i kan ka chuak tawnmi cu van ka zoh ah sang, vawlei ka zoh ah pit kan ti tawn. Mah bantuk dirhmun kan phan ve. An hnu le an zoh ah Faro le a ralkap nih an dawi hna. An hmailei ah le rili sen si. Karlak ah an um tikah an lungre a thei tuk. An thin a phang tuk. Cucaah cun Moses kha an zai hnawh. Moses thinlung hi zeitluk in dah Bawipa he ai pehtlaih la timi hi a lang. Moses thinlung hi zeitluk in dah Bawipa he pehtlaihnak thukpi in a rak ngeih timi hi hmuh khawh bak si. Cucaah Israel mi hna cu an lungre a theih tuk, an thin a phan tuk ti ahcun Moses kha an zai hnawh cang. I Moses nih a timi hna cu nan thin phang hlah u a ti. Zei ruangah dah nan thin phang hlah u a ti ti si ahcun Bawipa cu zeizong vialte a tuah khotu a si ti kha zum ko u ti. Amen. Bawipa cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si caah hin nan thinphang hlah u. Zeicahtiah nannih cu Bawipa zohkhenhnak thawngin a chuakmi nan si. Izipt ram in nannih cu Bawipa zohkhenhnak thawngin a chuakmi nan si caah hin Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh dih ko. Bawipa cu zeizong vialte tuah khotu a si caah hin nan thinphang hlah u a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti hi kan thinlung dihlak in zum usih law kan thin a phang la lo. Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti hi kan thinlung dihlak zum usih law kan lungre a thei la lo. Zei ruangah dah kan lungre a thei? Zei ruangah dah kan thin a phan? Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti kha kan thinlung dihlak kan zumh khawh lo caah kan thin a phang. Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti kha kan thinlung dihlak kan zumh khawh lo caah kan lungre a thei, kan awlok a chong, kan van a sang. Cucu Bawipa hi zeizong vialte tuah khotu a si ti kan rak zumh khawh lo caah a si. Israel mi hna nih khan Bawipa nih pek kan chuahpi cu Bawipa zohkhenhnak thawng a chuakmi kan si caah hin Bawipa nih zeizong vialte tuah ko la ti kha rak zum hna sehlaw an thin a phang hrimhrim la loin Moses zong kha an rak zai hnawh hnga lo. Bawipa hi zeizong vialte a tuah khotu si ti kha an rak zumh lo caah khan an thin a phang i Moses cung tiang khan an phun a rak zai. An phun an zai. Moses nih kan mi zapi cu a leh hna i nan thinphang hlah u a ti. Fek tein dir u. Nan thinphang hlah u. Cu hnu ah ti rihmi hna cu fek tein dir u. Nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh u. Ka duh tuk. Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah ti amen. Nihin ah zeidah a tuah lai kha zoh tuah u ti. Nizan zong a tette ka khan ban tette ka khan cang bantukin nan zumh bantuk tein nan cungah tuah a si ko lai. Ka nolh rih lai. Nan zumh bantuk tein nan cungah tuah a si ko lai. Nihin ah hin na zumh bantuk tein na cungah tuah a si ko lai. Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zoh u law hngak ko u ti. Moses nih Israel mi kha Bawipa nih nan cungah nihin ah zeidah a tuah lai timi kha zoh u law hngak ko u ti. Tuchun a rak rami vialte zong Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nan innchung khar ah nangmah na nunnak ah na fapa nunnak ah na va nunnak ah na fanu nunnak ah Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kha zoh u sih law lungsau hngak ko hna sih. Hallelujah. Bawipa nih kan zumh bantuk tein a kan tuah piak ko la. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih kan zumh bantuk tein a kan tuah piak ko la. Cucaah cun Bawipa nih kan innchung khar ah hin zeidah a tuah lai timi tu hi zoh hna u sih law lungsau te hngak ko hna u sih ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Kan nunnak i Bawipa nih a tuah dingmi tu hi i ruahchan ko hna u sih tiah Jesuh min kan sawm hna. Cu a tuah laimi cu hihi a si. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo ti Moses nih. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo ti. Tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kan nunnak ah Bawipa nih a kan tuahpiak dingmi tu hi i ruahchan ko hna usih. A zawmi nan um ahcun Bawipa nih an tuahpiak dingmi damnak kha rak i ruahchan ko. Amen. Thlen a duh tukmi na si ahcun Bawipa nih na nunnak ah an thlen dingmi kha rak i ruahchan ko tiah Jesuh min kan sawm. A luat lomi nan si ahcun Bawipa nih luatnak an pek dingmi na cung i luatnak a tuah dingmi kha rak i ruahchan ko tiah Jesuh min kan sawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka duh tukmi cu nihin i a ti nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo ti. Nan pum i zawtnak fahnak vialte hna hi nan i ceih lengmang mi ka thari fak, ka paw fak, ka lu fak, ka dam lo tiah nihin i nan i ceih lengmang mi hna hi Bawipa nih an lakpiak hna cu nan hmu ti la lo, nan i ceih ti la lo ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi thaizing cu zeitik hmanh nan hmu ti hna lai lo ti. Nan pum chung i zawtnak fahnak vialte hi Bawipa nih an lakpiak hna ahcun aw a ceih zong hi nan i ceih huam ti la lo. Hallelujah! Amen! A fak ti la lo. A fah ti lo cun ceih ding um ti lo. Amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Pathian vel a ngan. Zeitluk in dah Pathian zaangfahnak a ngan. A duh ah na pum hi zawtnak zong khat ko seh. A duh ah cancer zawtnak zong va si ko seh. Bawipa nih a lak hnu hnu ahcun na hmu ti la lo. Bawipa nih a lak hnu hnu ahcun fahnak a um ti la lo. Nihin ni nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo ti. Bawipa nih an damter hna cun nan dam taktak ko la. Bawipa nih an luatter hna cun nan luat taktak ko la. Bawipa nih nan nunnak hi an thlen hna cun nan i thleng taktak ko la. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kei zong ka no tein gastric ka rak nei. Ka paw a rak fah tuk caah ka ek tiang thi tiang ka rak ek. Zeitluk tiang dah ka rak phak tiah cun ka paw fah tuk caah hin ka kut ke tiang a rak ka som dih. Ka kut ke vialte hi a ka koih dih ka paw fah puan ahcun. Bawipa nih a ka lakpiak cang caah a hmuh zong ka hmu ti lo. Amen. A hmuh zong ka hmu ti lo. Ka paw fak timi zong ka ka in a chuak ti lo. Zeicah Bawipa nih a ka lakpiak caah a tlau ko cang. Hmuh ka duh ti zongah ka hmu ṭhan ti lo. Cang hleilinak Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Zaangfahnak ten rak ka zul ta u. Zei bantuk zawtnak hmanh nih in tlunh ko seh. Bawipa nih cun a damter khawh dih ko. Na zawtnak nakin Bawipa hi a ngan deuh ti philh hlah. Hallelujah. Cancer zawtnak ma a ṭhawng deuh Bawipa dah a ṭhawng deuh? Pafa zawtnak ma ṭhawng deuh Bawipa? Lufa zawtnak ma ṭhawng deuh Bawipa? Bawipa, amen. Bawipa nih a damter khawh dihmi si na thinphang hlah. Na lungre thei hlah. Bawipa caah harmi pakhat hmanh um lo. Bawipa nih an dohpiak lai. Amen. Nan ral cu zeitinti Bawipa nih an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh tuah a herh lai lo. Zumh kha si ko nannih rian cu. Amen. Nangmah le keimah rian cu Bawipa nih a kan tuahpiakmi thinlung dihlak in zumh kha kan rian si ti kha tuzan lei caan zong nan sinah tette khan ka duh. Cucaah tuchun a rak rami vialte hna Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa nih ka cungah zeidah a tuah lai timi kha i ruahchan ko u tiah Jesuh min kan sawm hna. Mitcaw Bartimu nih cun Bawipa nih a tuahpiak dingmi kha ai ruahchan. Mitcaw Bartimu nih cun Bawipa lawnglawng nih ka mit hi khua a hmuhter ṭhan khawh ti kha a zumh caah Bawipa lawnglawng ei ruahchan. Amen. Ka zawtnak hi Bawipa lawnglawng nih a ka damter khawh ti nei ruahchan a si ahcun Bawipa hi zum ko tiah Jesuh min kan sawm hna ka nolh rih lai. Mitcaw Bartimu nih cun Bawipa nih a ka tuahpiak dingmi kha a tuahpiak dingmi kha ei ruahchan. Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah zumhnak in a kal. Cucaah Bawipa Jesuh nih mitcaw Bartimu a timi biafang te kha van chim ka duh. Zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal kha mu. Ka chim lengmang mi si caah Baibal ka kau ti la lo. Bawipa Jesuh nih mitcaw Bartimu kha a halmi cu mi fapa nih hin zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal. Zeiruang ah dah zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal ti si ahcun mitcaw Bartimu nih khan Bawipa nih a ka damter lai timi kha Bawipa Jesuh sinah ruahchannak a neih caah a si. Bawipa Jesuh nih ka mit hi khua a hmuhter ṭhan khawh ti kha a zumh caah mitcaw Bartimu cu Bawipa sinah zumhnak a kal. Bawipa Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal. Anih nih khuahmuh ṭhan ka duh tiah a ti. Tuchun rak rami hna, Bawipa hi kan caah zeizong vialte a ṭha bik khua a kan khanpiak zungzaltu si. Zeitik hmanh ah na caah a ṭhalomi khua a khang bal lo. Bawipa hi nangmah le keimah caah zeitik hmanh ah a ṭhalomi khua a khang bal lo. Bawipa cu nangmah caah kan caah a ṭha bikmi khua a kan khanpiak zungzaltu ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih tiah Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun zei bantuk dirhmun kan phak hmanh ah kan phun zaimi vialte hi Bawipa Jesuh min in i ngaichih hna usih tiah kan sawm hna. Israel mi bantukin kan hnulei kan zoh tikah kan hmailei kan zoh tikah a karlak kan um tikah cun kan lungre a theih kan thin a phan tikah cun kan hmurka zong in bia ṭhalo bia dawh lo kha a chuak tawn. Kha vialte zong kha i ngaichih hna usih tiah Jesuh Khrih min kan sawm hna. A si cun bia kan hal ta hna lai. Atu i tette ka van khanmi chungah khan Israel mi hna bantukin harnak kan van ton tik innchungkhar lungretheihnak vansang au in kan um tikah cun Israel mi hna bantukin kan phun kan zai ve ko timi kan kut kan thlir la. Kai lawm tuk. Bawipa thluachuah pe hna seh. Kan i lo tuk ti Israel mi he. Annih zong Moses cungah an zai bantuk kannih zong hi kan fale cungah kan zai. Kan vale cungah kan zai. Nangmah palh a si kan ti. Hiti na tuah lo caah si kan ti. Kan pastor te zong kan zai hnawh hna. Sual kan phawt hna. Khrihfa upa zong kan fale zong sual kan phawt hna. Zeitik hmanh ah kanmah kha remh kan i tim lo. Zeitik hmanh ah Bawipa nih hi thil kan tonmi hi zeidah a kan cawnpiak timi lei si loin pakhat le pakhat tu kha sual kan i phaw i kan phun kan zai tawn. Zeiruang ah thla kan phun kan zai? Bawipa nih zeidah a tuah lai timi kan i ruahchan lo caah kan phun zaimi si. Bawipa nih kan innchungkhar ah hin zeidah a tuah lai timi kan zoh ti lo i kan i ruahchan ti lo caah kan phun kan zai tawn. Bawipa nih zeidah kan innchungkhar ah a tuah lai timi ruahchannak an neimi zumhnak a neimi an zai bal lo. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi tu kha lungsau tein an hngak. Amen. Khakha Pathian mi cu kan si awk si. Pathian mi cu zei bantuk kan ton hmanh ah Bawipa nih zeidah a tuah lai timi tu kha kan hngah awk si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Voikhat cu ka dawt hmanh nih hin a ka theih tuk ve lo ca ti a nupi kha ka chimmi kha a zum lo na a hnu ah a zumh ṭhan. Voikhat cu kannih kha thlacamnak tlang ah kan um tikah khan thlacamnak tlang cu inn sakmi si lo Mekhi mobile home kan ti hnga maw ti siapa mobile home khi an si dawhmi tete khi mah khi si kan pastor Korea nu nih khan mobile home te kha kanmah nupa umnak dingah khan a kan pek ve le maka te cu kan um i ka dawt i a ṭuan kuai ka ti la cu ti a nute fa zong hi Joseph timi si le a kan tlaihchan tuk i kan sin te a um ve kanmah sin te um ve le khan pathum te um le khan khat ah kanmah nupa cu kan um khan khat ah atu i ka dawt i ṭuan kuai a unau Joseph cu khan khat ah a um ve khan khat a lawng le khan khat i ka dawt nih a office ah a hman mu a zung kainak room ah a hman Hi mah ah khan thil chiahnak zong kha a um lo. Mah tikah khan a ka timi cu khi mi khi inn dang an i ṭhial lai te pawl ah khin an hman ciami khi man deng nawn tein khin an zuar. Offer up an ti rua ka ti maw? Zei bantuk dak khi si mu. Mah khan ka dawt nih khan a zoh le aw mah hi inn ai ṭhial dingmi an si i an bizu kha a rih deuh caah khan an i ṭhialpi kho lo e man deng tein an zuar a ti. Khatalei cun zuthum man khi si sehlaw za le sawm man an zuarmi si i na duh hnga maw hman ciami cu si a ka ti. Ka lehmi cu ah ka duh tuk e kan herh tuk caah rak ka cawkpiak ko law ka ti thlalang te ei telmi kha si dresser ka ti la cu ti si cu kan cawkpiak la mu a ka ti le dawr a si lo tikah khin kanmah tin va lak si inn ah le kanmah kan pastor te kha truck an nei motor le kannih cu truck kha kan nei lo le kan pastor te kha truck a va hlan hna ka nupi kha dresser cawkpiak ka duh i rak ka hlan u ti i an va hlan a va hlan hna an rak hlan a va kal i ani a va cawk i tangka ka van chuah la a tiah khan a phaisa bawm um ti lo a phaisa bawm um ti lo le ngaihchia ngai khin an hong lawi annih datsi sai ah khan motor datsi an va thun ah khan a rak thlau ko kha datsi tun nu ah khan an va kal tik ah khan cun kha ti inn ngeitu zong nih khan hi mi si a van ti ṭin bak kha an van timh cang na khan tangka i pek dah hau le a van i za cang hang khat man um ti lo a phais um ti lo motor ah maw ka philh hnga a ti lo motor a va zoh le a rak um ti lo mah tikah khan an caw kho lo le an hong lawi kan hawipa a si tlang ah a um lio si amah cu amah kha lamkal phun khin a hmai ah a hong hmasa lamkal phun khin a hmai ah hong hmasa le siang ku ah khat hoi te na dawt hi na si la maw a van ka ti ka lau tuk na dawt hi na si la maw ka ti si hlah ka ti bia i ka masa na si la ma si lo a ka ti ka ngei te hna khi chia si hlah ka ti le a ti a ka zoh ah khan a si ka ti hang tuk si hlah ka ti khan ka dawt nih khan ka dawt ka phaisa bawm ka thlau a ka ti a si maw ka ti aw a ti bawipa kai lawm tuk ti ka ti a zum lo bawipa kai lawm tuk tiah chim law ka ti chikkhat te cu a zum lo ka dawt nih ruahnak cun mi he an si caah khan mi hmai zoh buin a chimmi tiah ka ruah na taktak cu ka lungthin dihlak si. Bawipa nih a ka pek zong kai lawm, a lak ṭhan zong kai lawm. Amen. Kai lawm ti ka ti. A ka zoh i a khuaruahhar tuk ka dawt kha a khuaruahhar tuk. Hi ka timi cu ka dawt Bawipa kai lawm ti. Bawipa nih hin a kan pek khawh ṭhan ko. A tlaumi phaisa bawm zong hi Bawipa nih cu a kan pek ṭhan khawh ko. A tlaumi a kan pek lo zongah kaa dang in Bawipa nih cu a kan pek khawh ṭhan khawh ko. Bawipa cu petu a si. Amen. Cucaah cun i lawm ka ti. I anih datsi sai ah khan a rak thlau taktak. A donghnak ah cun an hmuh. An hmuh i ka timi cu kha ka dawt ka ti na va ton lai na phaisa bawm an lak piaktu hi na va ton tikah ka herhmi cu ka ID le ka bank card te lawng kha ka herhmi si ko ee a chung i a ummi cash vialte kha kan pek tiah na ti la ka ti le ka dawt nih a ka timi cu ah ka test ta la a ka ti ka test la le tling tein a ka ap ahcun a chung ummi cash vialte kha ka pek la ti a si lo Zei ruangah dah na phaisa bawm hi a tla i ei char, ei lak? Tangka a rak herh tukmi minung zong a si kho caah khan Bawipa nih kan tangka kha amah pek ding ca zongah a rak timhmi a si ko ee kan hmuh thiam ahcun a fir ti hmanh ah khin kan ruah ding si lo. Bawipa nih a herhmi kha kan tangka kha kanmah nih pek kan hngalh lo caah khan Bawipa nih a lak le a pek ti khin kan hmuh awk le kan ruah awk si tiah kan ti tikah ka dawt nih khan cun ti hi ka le a ṭhangmi si tikah khan kha cu ka zoh ta la ti ka zoh ta la ti tikah khan ani a zoh manh lo a rak i lak dih le a ID le a ID le khat pawl tu te kha cu anmah kuṭai nih a kan pek ngam ti lo caah khan a rak thlaknak i a rak i charnak dasi sign te ah khan a rak chiah. A mak tuk ning cu mah phaisabawm a thlau zanlei sang ah khan pastor nu sinah ka va kal. Pastor nu nih khan cabawm a ka pek. Sister Meng a ka ti le zeitin ka ti le ah a ti 2017 lio ah hin Bawipa nih a rak ka zaangfah i ni 40 Bawipa nih a rak ka hruai i cu lio ah cun Korea mi a rak ra ve missionary ṭuanmi hi anih khan ni 21 kal kei khan ni 40 ka kal. Mah lio ah cun amah le keimah te lawng cu tlang ah cun ruah a rak ul thla rak cammi kan rak si i kan i daw ngai i amah kha Kawlram zong ahin mission ṭuan ah ka tlung la a ti mah Korea pa cu si. Amah nih e atu nai kan hnu zarh khual nun tlawn kar ah khan a rak ra i Sister Meng pei pasal a nei cang cu tiah a ka ti i mah hihi laphuaih wedding gift a ti i mah pa kha an petu a si tiah a ka ti i cabawm te cu a ka pek. Ka dawt i phaisa bawm a thlau ni zanlei bak ah cun a ka pek. A ka pek i Bawipa rianṭuan ning hi khuaruahhar taktak si. Mah kan van phoh cu a thlaumi nak a let tam deuh va kha Bawipa nih a kan pek ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. E, zei ruang ah dah kha ka upa nih khan na dawt hi na si la maw a ka ti tikah e atui Laimi hi an nupi lam le ni phaisa bawm an thlau ah an i si ve hnga maw na dai thlan tuk ruang ah si tiah maw an i sik cak hnga le a hmuh hnga le mah bantuk a ka ruah ve hnga ka ti. Kha bia kan hal ve tawn hna la kan nu le vialte hna kan pa le nih phaisa bawm thlau hna selaw a chungah tangka zeimawzat hna um selaw an lawi ah zeitindah nan ti hna hnga? Nan hmai a panh hnga maw? Panh hlah. Cunte nan ka a chuakmi Bawipa kan i lawm tuk nan ti hnga maw? Na dai thlang tuk. Ha? Na dai thlang tuk. Kai lawm tuk ti hi cu a chuak lem la lo ti. Si. Cucu ka tonmi te tette kan khanmi hna si. Ka tonmi bak si. A hnu zongah ka dawt zong nih tette khan oh kha lio khan ka nupi nu nih Bawipa kai lawm tuk ti a ti a rak ka ti lio khan ka rak zum lo nain a lungthin dihlak in a rak ka timi si ko timi kha amah lila nih tette a khan ṭhan. Bawipa nih a lak ah khan khanak tam deuh pek an duh ṭhan caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk lio caan ah khan Bawipa nih zeidah tuah lai timi tu kha zoh i hngah ding kan si. Kannih cu kan hngak manh lo. Kan lung a tawi tuk le heh ta kan ṭhuat hna. Kan bia lak i zei bantuk bia kha a fak bik la timi kha kan kawl rih. A fak lo ding hmanh kan duh lo. Hi kan timi nih hin a chung tiang va run seh. Kan thiam tuk khi bantuk cu. Kan i chuahpi rua ka ti. Khi bantuk i cawnpiak pakhat hmanh kan hau lo. Biadawh chim le biaṭha chim tu cu cawnpiak kan hau. Biaṭhalo chim i cawnpiak hau bak lo. A rak i khong tuk le si rua. Chimh hau lo bak in a chuak ko. Tucun a rak rami vialte hna zong thazaang pek kan duh hna. Ka tonmi te chung thazaang pek kan duh hna. Mah bantuk hmailei nan phan la lo kan ti kho ve lo. Mah bantuk ah i mawhchiat hlah u. Nu le va i mawhchiat hlah u. Fanu fapa zong mawhchiat hna hlah u. Bawipa nih zeidah cawnpiak a kan duh? Bawipa nih zeidah kan innchungkhar ah tuah a duh timi tu kha zoh u law lungsau tein hngak ko u. A tuah ko lai. Hallelujah. Cucaah Moses nih nan thinphang hlah u ti. Amen. Nan thinphang hlah u. Israel mi hna an thin a phan tuk caah nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah tuah lai ti kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih zeihmanh nan tuah herh lai lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuchun a rak rami vialte hna kan thinlung hi Bawipa pe hna u sih tiah Jesuh min in kan sawm hna. Zei bantuk thil kan ton hmanh ah a phunzaimi si hna hlah u sih. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi tu hngak ko hna u sih. Thlacamnak te le zumhnak te hngak ko hna u sih. Nu le va i mawhchiat hna hlah u sih. Pa le fa, nu le fa i mawhchiat hna hlah u sih ti kha Jesuh min kan sawm hna i a tak in tuni a theimi Pathian bia hi cu nan i nunpi la timi zong zumhnak nganpi kan nei cah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hallelujah. Asi cun bia kan hal tuah hna lai. Kha bantuk kha hei tong ve sawh lu sih law atu Pathian biatak nan theih cang cah nan zai ti la maw? Nan i har tuk rih ti. Ya, nan i laklawh tuk ko rih ṭung. Atu a thei, a zum i ai numpi cawhmi cu thluachuah nan hmu cawh ko la. Pathian bia kan theih le cangka in zumhnak in ai lak colhmi cu thluachuah kan co tuk. Kei zong Pathian bia ka theihmi khi i nunpi colh ka duh. Malaysia kan rak um lio ah khin sayapa nih thawngṭha a rak chim i thlacam hmual a ngeihnak kong kha tette a khan. Zan khuadei thlacam hmual ngeihnak kong kha tette a khan i ka tang bak. A zan ah ka theih i a zan bak ah ka tang i zan khuadei Test ka duh tuk ve. A tonmi kha ton ka duh tuk ve. Ka ka kai ani ka ngeih kha tiang lo ah khan kai za lo. A ton bakmi ton ka duh ve caah khan a tette a khan i a zan ah an lawi dih in bia khin si. Keimah lawng biaknak ka tang i dei lei panga tiang Bawipa hawikomhnak ka nei. Ah, a tonmi bak kha ka van ton ve tikah cun hmual a ngeih khawh ning cu khuaruahhar si. Pathian bia ka theihmi kha a tak in zumhnak in ka van i lak i ka van kar hlanpi tikah khan thluachuah ka co taktak timi kha nan sin tette khan ka duh. 2011 lio ah kei cu Bawipa he kan i ton hi 2011 lawng ah si. 2011 ah Ka pa Vanram Uk hi US in Malaysia a rak ra. Mah lio ahcun ka nu he khin a rak i daw tukmi an si caah ka nu nih va kal law a ka ti an sinah i ka va kal ve. Ka va kal ve i mah ahcun thawngṭha rak chim i rawh ulhnak kong kha an i khatnak bak tette a khan colh. An i khatnak tette khan i a tonmi pawl van chim tikah khan ton ka duh tuk colh le a thaizing kai thawk colh ve. Le thluachuah kha ka co colh ve ko. Amen. I cu bantuk kei zong nanmah kha thazaang pek kan duh ve hna. Pathian bia nan theihmi kha zum colh u law nan nunnak ah hmang colh u, apply tuah colh ve u ti kha Jesuh min kan sawm hna. Thluachuah ka co taktaknak kha ka theihmi bia kha ka zumh colh i zumhnak in ka nunnak ah kai nunpi colh tikah cun hmual a nei tuk hringhran timi kha nan sinah tette khan ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kannih cu Rawh thlacam hna hi kan ṭih tuk. A taktak ahcun ṭih ding a um lo. Bawipa ṭhawnnak rawl hi kan ulhmi si kanmah ṭhawnnak si lo. Cucaah cun ṭih ding a um hrimhrim lo timi zong kha nan sinah tette van khan ka duh. Siah cun Samuel kha kan kau hna lai. Samuel pakhatnak dal 13. Samuel pakhatnak dal 13 kan kau hna lai. Samuel ukkhatnak dal 13 cang khatnak in ka van rel ko lai mu. Saul cu pennak hram a thawk tikah kum a ti i a ṭial lo. A si i amah nih kum a ti a ṭial ṭhan lo. Le kum hnih Israel mi kha a uk hna a ti. Saul nih Israel mi thongthum a thim hna. Thong nih cu Saul he Mikmas le Bethel tlangram ah khan an um i thongkhat cu Jonathan le Benjamin phun khua Gibeah ah khan an um. Cun a tangmi hna cu anmah le an thlam cio ah khan an kir ṭhan. Jonathan nih Kiba i ummi Philistine ralveng ralkap bu cu a tei hna i mah cucu Philistine mi nih an theih a ti. Jonathan nih Kiba i a ummi Philistine mi ralveng ralkap bu a tei hna i mah cucu Philistine mi nih an theih. Cun Saul nih ram chung dihlak ah khan Hebru mi nih thei hna seh tiin muko a tum. Cun Israel mi vialte nih khan Saul nih Philistine ralveng ralkap bu kha a tei hna ti le Israel mi cu Philistine mi hna huat kan phor cang ti zong kha an theih. Cun mi hna cu Saul kha Gilgal i hei fonh awkah an auh hna. Cun Philistine mi cu Israel mi kha doh awkah an i pum. Rangleng 3000, rangcung ralkap thongruk le ke ralkap an tam ning cu rilikam thasizat. Cun an hung kai i Mikmas ah an riak. Beth-aven nichuahlei ah khan Israel mi nih harnak chung kan um ti kha an hmuh tikah zeitintiah annih cu fak piin an det hna. Mi hna cu lungkua hna le khor hna le lungpi chung hna le thlam chung hna le ti-inn chung hna ah an i thup. A cheu nih Jordan tiva kha a tan hnanak hmun ah khan an tan i Gad le Gilead ram ah an zam. Saul tu cu Gilgal ah khan a um ko i mi vialte nih khan therphang lengmang in an zulh. Samuel nih a caan a tinh tak bangin ni sarih a hngah. Sihmanhsehlaw Samuel cu Gilgal ah khan a ra lo i mi nih khan amah kha an ṭio tak lengmang cang. Cucaah Saul nih hika hin keimah sinah khangh thawinak kha le daihnak thawinak kha rak pu u tiah a ti. Cun khangh thawinak kha an pekchanh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika i Saul, sorry, Samuel ukhatnak dal 13 chungah hin kan hmuh khawhmi cu Saul kong kha kan hmuh khawh. Saul kong kha kan hmuh khawh i Cang dal 12nak ah hin a fiang ngaimi a um i cu dal 12nak kha ka van zoh lai. Oh, sorry, cang hranak ah khan a rak si. Cang hranak Samuel ukhatnak dal hra cang riatnak khan ka van rel lai mu. Samuel ukhatnak dal hra cang riatnak. Samuel ukkhatnak dal hra caang riatnak cun keimah hlanah Gilgal ah na rak kal lai i zohhmanh nangmah sinah khangh thawinak pekchanh awk le daihnak pekchanhnak thawi awkah ka ra lai. Nangmah sinah ka rat i nangmah nih zeidah na tuah awk a si kha kan hmuhsak hlan tiang ni sarih na rak ka hngah lai tiah a ti. Samuel nih Saul kha hitihin a chimh, Keimah hlanah Gilgal ah na rak kal lai a ti. Ka van nolh rih lai mu. Samuel nih khan Saul kha a timi cu keimah hlanah hin Gilgal ah na rak kal lai i a ti. Zohhmanh, nangmah sinah khangh thawinak pekchanh awk le daihnak pekchanhnak thawi awkah ka ra lai. Nangmah sinah ka rat i nangmah nih zeidah na tuah awk a si kha kan hmuhsak hlan tiang ni sarih na rak ka hngah lai tiah a ti. Samuel nih Saul cu keimah ka rat hlan lo chung vialte kha zeihmanh khanghthawinak raithawinak na rak tuah lai lo a ti. Keimah kha na rak ka hngah lai tiah Samuel nih Saul kha bia a riah cang. Atu cu cang hlei thumnak sorry dal hlei thumnak kha kan phan. Atu i ka van chimmi cu Samuel ukhatnak dal hra cak riatnak kha si. Atu nai kan van relmi kha cu Samuel ukhatnak dal hlei thumnak kha kan van rel. Samuel nih a caan a tinh bangin ni sarih kha Saul nih a hngah ti. Sihmanhsehlaw a ti Samuel cu Gilgal ah a ra lo i a ti. Gilgal a ra lo i mi nih khan Saul cu an ṭio tak lengmang cang a ti. Cucaah Saul nih hika ah hin keimah sinah khanghthawinak kha le daihnak thawinak kha rak pu hna u tiah a ti. Cun khanghthawinak kha an pekchanh. Caang hranak khanghthawinak kha an pekchanh dih ka te khin zohhmanh Samuel a ra i cun Saul nih khan amah ton awkah a kal i salam a pek. Samuel nih zeidah na rak tuah tiah a ti. Cun Saul nih mi kha ka sinin an ṭio lengmang cang ti kha ka hmuh tik le kan i tinhmi chungah na rat ti lo ca le Philistine mi kha Mikmas ah an i pumh luaimai caah keimah nih Bawipa duhdawtnak ka hal hlan ah hin maw Philistine mi hna nih Gilgal ah hin run kan zuan hnawh hna lai ka ti i cucaah khanghthawinak pekchanh hi ka rak i hnek ko tiah a ti. Cun Samuel nih Saul cu na tuahmi hi hruhnak ngaingai a si. Bawipa na Pathian nih an pekmi nawlbia cu na zul lo. Zeicahtiah atu cu Bawipa nih na pennak cu Israel mi cungah zungzal ca in a hei fehter ko hnga. Sihmanhsehlaw atu cu na pennak hi aa pehtlai ti lai lo. Zeicahtiah Bawipa nih amah duhning lungthin a pumi pakhat a kawl cang. Cun nangmah nih Bawipa nih an pekmi nawlbia kha na zulh hna lo caah a mi hna cung i bawi sinak kha Bawipa nih amah cu a pek cang ti a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. I hika zawn ah hin Saul kong kha kan hmuh khawh. Samuel nih a timi cu nangmah sinah ka ra lai i zeidah na tuah awk a si ti kha kan hmuhsak hlan tiang ni sarih hi na rak ka hngah lai a ti. Sinain Saul nih keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu timi lungput a nei. A taktak ahcun raithawinak le khanghthawinak kha Samuel lawnglawng nih a thawi khawhmi si. Saul nih a thawi khawhmi si lo. Khattelei ka chim si ahcun Samuel rian a si nain Saul nih khan keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu timi lungput a nei kha. Keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu timi lungput a ngei. Keimah timi lungput ngeih hi Pathian nih zeitluk dah duh lo timi kha mu tuchun ah nan sinah tette khan ka duh. Keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu timi lungput a ngeih caah khan a tuah lo dingmi bak kha a tuah. Zeiruang ah dah raithawinak le khanghthawinak cu Samuel lawnglawng nih a tuah dingmi a si nain Saul nih keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu ka tuah khawh ve ko timi lungput a neih caah khan amah nih khan khanghthawinak a tuah. Cucaah cun Bawipa nih keimah tinak lungput a ngeimi paoh hi cu a ṭhumh hna. Zeitinti mah le mah ei ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu cawisan an si lai ti. Hallelujah. Ka van nolh rih lai. Mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu cawisan an si lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Saul cu amah le mah kha aa nganter. Siangpahrang pei ka si ve ko cu timi lungput a neih caah amah nih a tuah lo dingmi tiang a tuah. Kha. Cucaah Bawipa nih Saul cu siangpahrang sinak in a ṭhum. Cucaah tuchun a rak rami vialte hna zong mah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i Cathiang nih mi tang i aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai a ti. Bawipa Jesuh lo cun kan nun hi ahohmanh a dih a riam kho lo. Bawipa Jesuh lo cun lawmhnak taktak a ngeimi dirhmun zong kan phan kho lo. Cucaah cun zeitluk in dah kan nunnak ah hin Bawipa ngeih a rak herh. Atu lio ah hin kan vawleipi zoh tikah hin lungsaunak le zumhnak a um lonak vawlei ah kan um. Vawlei hi zoh hmanh u, zumhnak a um ti lo, lungsaunak a um ti lo. Cu vawlei ah cun kan um. Cucaah Samuel atu kan van relmi chung zong ah khan van zoh ṭhan hna usih ti ka duhmi cu minung nih hin kanmah tein caan uk kan duhmi chan ah kan um cang. Caan hi kanmah duhning paoh in uk kan duh. Mu khattelei ka chim si ahcun kan caan hi kanmah nih hin uk kan duh dih. Cu bantuk chan ahcun kan um. A ruang cu kan lung a sau lo ruangah khan kanmah tein caan uk kha a duhmi kan rak si. I caan tampi ahcun Bawipa nih a kan timhpiak lomi le Bawipa nih a kan onpiak rih lomi khi kanmah tein vawh-an kan hmang lengmang. Zeitik hmanh ah Bawipa nih an timhpiak lomi le an onpiak rih lomi kha nangmah in va ong hlah timi te kha tuchun ah hin thazaang pek kan duh hna. Ka nolh rih lai. Bawipa nih an timhpiak lomi, an chiahpiak lomi kha amah nih an onpiak rih lomi kha va ong hlah. Nihin ah minung tampi cu Bawipa nih a kan onpiak rih lomi kha kanmah nih kan on lengmang. Bawipa nih a kan pek lomi kha kan va on lengmang. I cucaah cun zei ruang dah kha bantuk kha Bawipa nih a kan onpiak rih lomi kan on lengmang ti si ahcun lungrang tuk in biakhiahnak kan tuah ruangah hin minung tampi cu kan nunnak lamthluan ah hin kan hmailei lamthluan zong hi a rawk tawn. Cucaah cun biakhiahnak kan tuah tik poah ah hin Bawipa hi telh zungzal hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Ka nolh rih lai. Zei bantuk biakhiahnak na tuah poah ah hin nangmah hi lungrang tuk zeitik hmanh ah bia khiak hlah. Ka nolh rih lai. Lungrang tuk in zeitik hmanh bia khiak hlah u. Bia nan khiahnak poah Bawipa telh zungzal u. Hallelujah. Bia nan khiahnak poah ah Bawipa telh zungzal u. Bawipa telh loin khulrang tuk bia khiak hlah. Khulrang tuk bia na khiahmi nih khin na hmailei nunnak tiang a hrawh khawh dih timi kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Saul nih Bawipa hngak loin khulrang tuk in bia a khiah i amah nih raithawinak a tuah caah a hmailei nunnak vialte ai hrawh dih bantukin nihin ah nangmah le keimah zong lungrang tuk in bia kan khiah ahcun kan hmailei nunnak vialte hi a rawk dih khomi a si. Biakhiahnak na tuah poah Bawipa telh zungzal. Zeitik hmanh ah lungrang tuk in bia va khiak hlah. Hallelujah. Lungrang tuk in bia nan khiah thil nan tuahmi paohpaoh hi a ṭhami pakhat hmanh um la lo. Minung cu kan thin a han tuk te hna khin biachim kan i sum lo. A duh paoh chuak seh kan ti biachim kan hmang. Lungrang tuk in biakhiah zong kan hmang fawn. Innchungkhur khar zong si ko cu kan ton thluahmah. Innchungkhur khar zongah thinhannak pakhat te kan neih ruangah lungrang tuk in biakhiahnak kan tuah Bawipa ai lawm lo philh hlah u. Bawipa ai lawm lo philh hlah u. Hmailei nan innchungkhur khar tiang kha thil lungrang tuk biakhiahnak na tuahmi nih khan a hrawh khawh dih ti zeitik hmanh philh hlah u. Mah thawngṭha tette ka khan lio ah hin kan unu pakhat nih a ka timi cu Siama mengku a ka ti hawi ka ti na chimmi hi keimah bak hi na ka chim hnawh rua ka ti. Na tonmi hmanh ka theih ṭung lo zein na kan chim hnawh la ka ti. A zeidang hi cu van um ko seh lungrang tuk inn ka zuar ruang an umnak ka nei ti lo ti. Ka duh tuk kan unu kha. Keimah ca keimah hi ka kong thei lo a lo a ka ti. Mu atu nan kong pakhat man kan thei hna lo hi mu. Nan kong pakhat man kan thei hna lo. Amah zong cu thlacamnak tlang ah rawh ul a rami cu a kong ka thei bal lo cu. Mah zing ah khan mah te hi thawngṭha ka chim i a dih bak khan ka kong i ho nih dah ni chim ka ti. Hohmanh nih ka chim lo ka ti. Zeitindah na theih e? Na chim i keimah na ka ti hnawh peng ka ti. Kei nih le lungthiang tein khan Bawipa na ka chawnhmi te kha ka chimmi si cu. Ia ka ti. Na chimmi Pathian biatak si a ka ti. Amah cu Bible siang zong dih cangmi, MIT zong ah dihmi, India ram zong ah dihmi si. Na chimmi biatak si ka ti. A zeidang kha cu um rih ko seh ti lungrang tuk in ka zuar mi ruak hin umnak ka ngei ti lo. Nu le pa vialte hna, lungrang tuk in thil hmete hmanh bia kan khiahmi ruangah zeitluk dah harnak kan ton. Hmailei kan nunnak tiang zeitluk dah harnak kan ton. Cucaah cun lungrang tuk in nan fanu nan fapa kong zong bia khiak hlah u. Amen. Lungrang tuk in nan innchungkhar kong zong bia khiak hlah u. Lungrang tuk nangmah nunnak zong bia khiak hlah. Lungrang tuk in zeitik hmanh ah bia khiak in thil tuah hlah u. A ṭha lo. Bawipa nih a duh lo. A theitlai an ṭha lo. Bawipa telh zungzal u. Biakhiahnak nan tuah poah ah Bawipa telh zungzal u. Kha lungrang tuk bia ka khiahmi kai ngaichih timi kan um maw? Kan um tuk la. Tam tuk kan um la. Lungrang tuk i bia kan khiah ruangah hin hmailei kan nunnak tiang a kan hrawhmi tam tuk kan um la. Ka zumh bak kan um tuk la. Pakhat te van chim u. Lungrang tuk bia ka khiah ruangah kai chir tuk timi kha a kut thirmi nan um ko kha. Tunai chim bantuk kha keimah ka ti hnawh rua ti kha ka lungthli tiah ka ruah zung. Ka dir lai maw ka kuk ka thler lai maw ti hi kaa thup kho ti lo la si ko seh ka ti ka kuk ka thler pa i a caan caan ah hi meeting hna kan tuah ti ah hi hika hi cu ke cu Libya hi ka chim bal lo ti hi Bawipa nih a ka thei lai ka chim bal lo ke cu sinatein ke hi mi ding mi fel ka chia i pakhat khat te sualpalnak a chim sualmi hna kha he kong hi pa hi cu mi ṭhalo pa si a tuah ṭhan hoi cang hi ti kha keimah kha a sang bia ka ruah i ka hawile hna tling lo diomi hna kha aw nem tein Thazang pe dimi kha ka pe kho hna lo i mi hrawhraw pa mi lichim pa ti kha tiah ka dir hnawn hna. Cu hnu ah kan i chungkhar ah ka fale nih sinah nan fale cungah na tuah timi zong kha keimah na ka ti rua ka ti. Ka fale nih hi thla ka campi hna i ka campi ka campi hna kha ka fa thaizing cheuhra cheukhat ni chia lai pumna na kal lai tha nan kha zan tlai tu an nan ra tin ti lai lo ti ka chim hna kha thaizing kha an tuah ti lo. Cu ruangah kha Pathian thi hum cang lai na cungah chiatsernak a tlung cang lai he. Mati khi um ti hlah u ka ti le a innchungkhar pa bi nih kan cawnpiak mi hi nan ngai duh lo ruangah US ram ah kan ra phan mi hi kanmah fimthiamnak a si lo Bawipa thong e si Bawipa nan nawl nan ngei lo ruangah hika ram ah hi cu chan tlung te nan nun kho lai lo ti zong kha Bawipa nakin ka fim Tar deuh. Keimah nih khat bia khiahnak ka tuah hna cu. Si. Bia na khiah piak hna. Siama nih atu a chim tiah kha lungsau ting lungsau ting hngah ding thla va cam ding kha tuah lo a rang khawh chung chungkhar hruaitu ah ka chungkhar hruaitu ṭhabi ka si ko tiah kha ka dirhmun ka ruah suai ka ngaihchih tu e timi kha Amen. Bawipa hmai ah le unau hmai chim ka ding a si. Bawipa nih na dung na dihlak cungah sunparnak cu ko seh. Amen. Kai lawm tuk e ka pa. Kha au tla ai chih rang tuk in bia kan khiah ruangah lungrang tuk in bia kan khiah ruangah ku pa. Chim ko Pathian hmaika kan phuan si. Ka lawm tuk. Can a kan pemi sayama cung zong ka lawm. Nan zapi cung zong ka lawm. Amen. Keimah he chim lo ka um kho lo. Sayama nu nih a ra chim bantuk kha sayama pakhat nih keimah hrinhrin a ka ti a ka ti ve a ti bantuk e. Atu keimah ka ṭhutnak bak he keimah hrinhrin kha ka zoh i a ka ti ve ti kha ka ruah ve. A ruan cu a tai sem bak ka timi cu keimah hi interview ka tuah lai mu Samuel Minku hi Samuel Minku hi cu Zucu zong ah te America na arphan na hi amin thang ngai mi si le kan thei cio te asina atu zong hi ama pumpak bak tong i keimah han zong interview kan ni tuar lo chim duhmi cu Samuel Minku hi apa hi keimah he a hoi kum tak Malaysia ra um timi kan si so kan chin duhmi tlawmpa te interview le ka lu hmasa lai le te vai kha cu leader le kha cu ka chim rih lai lo Samuel Minku hi kan thei cio kanmah lau tuk le he a nai bimi a pehtlai mi kan si a ruan cu sia thacio thang aw pa sia thacio sia ci thacio timi kha thang aw khua si lautu si Si si. an nupi hi salen khua si salen khua si le Samin Ku i a pa hi sa tha ciu sa ciu hlung a si ko le amah pa he hawikom ngai mi an si. Cu tu le fa bantuk an um in si le Malaysia kar um kar phan ka hi anmah a kan zohkhenh na hi puaisan ratuan le anmah nih anmah sin zong kar um anmah nih a kan zohkhenh i anmah si a nganmi a thangchomi kar si ve Malaysia. Cucaah sama minku hi American ra phan a thangcho i keimah zoh online ka zoh peng ka thazang ka la ngaimi si sayama minku hi. Mah ca atu zong hi kanmah sin ah a voi khan ah Hika KLBC ah voi khan i ti revival program a ra ngei khomi hi kanmah KLBC member kan lila caah a that tuk Bawipa nih thluachuah kan pek hrimhrim lai ti kha zumnak a chim ngam mi si. Ka lawm tuk hnga. Ka ra pet ka atu ka ra dial mi hi a zei ruan cu keimah bah rak ka chim ka timi hi tu hi keimah hi lolo se ka dian mu hi san ka tlai lo zong ah te leader ka si leader a tuan mi ka si ca te ka tun lio ah he tu atu bak ka tong mi hi na ra chim bak ca he te a rang tu biak khen ka tuan pen atu ka tong mi ban na chin mi kha atu hi kanmah khua te ate kanmah khua ai o i atu hi upa ka tuan lio i te lunghu ye le kan ti lai ma cu ka lo ba ai o i kan khua i upa ka si ma cu khuale ram ah tu hi koran cu kan thei te atu piatana hi rak al ui a chiah tuk te halsa ngai an um khua le bom nan ra hal tiah khan meeting kan au hna i meeting kan zoom online si tiah khan meeting ka au hna i kha meeting tuah hna usik te chuah khomi paoh kha upa le deuh nih meeting biakhinak kan tuah. Mah khan meeting biakhinak kan tuah ti ah khan kanmah upa deuh nih biakhinak kan tuahmi kha mi zapi sinah chim le thawngtha le kan tuah ti ah khan mipi nih nan ba te nan tuahmi kha cu kan i bawm kho hna lai. Nanmah biakṭheng na si ko le nanmah upa nih nan tuahmi nan ceihmi kha cu nanmah lawng kha tuah u ti kha a um bak ko. Mah ca khan keimah atu ka tuahmi ka tongmi bak kha na ra chim caah kha te kanmah upa deu nih a rang tu i biakhian a kan tuahmi kha zeitin hmanh phai le cal zong siseh kan hnu le ca kan tuah ciami zong siseh zei kan te lai ko hoi aung mi hmu ti aung mi hmu um bal lo timi kha ka fin tuk ca kha te kan tuan ti zong ah siseh kan hnung le kan tuah ciami zong siseh mipi nih kan theih lio ah a ram tu i rian tuan mi hi zeitin hmanh thanhemnak um lo ti kha Amen. Amen. Bawipa cu chom pe ko seh. Kha a dang te aho dah ka nan kut nan thlir ko kha. Namka cu bal nih ta hong ti ho. Ka nau. ကျွန်တော်ねစိတ်မြန်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တာကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အပေါင်းအသင်းကောင်းနဲ့ဝေးတယ်ပြီးတော့မိသားစုမှာလည်းစံပြေမှုတွေရှိတယ်ပြီးတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုယ်လည်းပျော်ရွှင်မှုလုံးဝမရဘူးအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီစိတ်မြန်ပြီးတော့ဆုံးဖြတ်တတ်တဲ့အကျင့်ကိုဆရာမကလည်းဆုတောင်းပေးဖို့ အာမင်ဆုတောင်းပေးမယ်ဆုတောင်းပေးမယ် Kha a hrong pa ho. Kha Mah khan kan nu le pawl nan chok ve la. Tampi kai lo. Keimah tlawngpa te sau deuh kan rak chim ko lai hlan deuh lungrak na kha si cha mu. Keimah hi 2009 ah ka rak phan le American kum na tu hi kum hlei ni hlei thum hong chu si ko na te kan lungrang tu na hi motor ka thlem hi tu hi kam hang lo mi motor um lo Lai mi vialte an nam hang mi vialte hi keimah nih ka hman dih cia mi si ti kha ka chim si. Mah ca lungruat lungrak nak hi cu a ṭhat lo hi ti kha ka phiang mi cu sava chim ah si tak ka ti mi cu ka lungrang tu ca kha motor kha kum kha voi kha ka thlem kha thong thum ma si lo cu thong hlei nga a cung lei kha si piot tia kha ka sum kha zeizah hong se tu tu lei bam kha atu te ka chang kho ti lo ma kha lungrang na kha a thlo na kha sama chi cha kha chino in kum kholo cha ka ti ka lo. Kha kutthlir mi lung ka lung lungrang tuk bia kan khiah mi ruangah hin zeitluk in dah harnak kan ton zeitluk in dah Joseph kha Joseph Thang nu. အမြဲတမ်းမဟုတ်ပါဘူးကျမစိတ်မြန်ပြီးတော့လှုပ်ထားတာရှမ်းဆောင် business အရန်ခိစ္စတော့ မစဉ်းစားဘဲနဲ့ဒေါ်လာ450ခုလောက်ကုန်ကြခံပြီးတော့ဝင်မိတာတပြားမှလည်းမရတယ်လို့တခါမှလည်းမဟုတ်ဘူးတော့ဘူးအခုချိန်ချင်းတော့တရားလို့မစောင့်သေးဘူး Lungrang tuk in ti. Ka lei kan nu le kut khir mi kha nan khir ti lo e. Nong ti ho nong ti ho. Te hi party se nam pala tu ru chua. Keimah tlawmpal ka chim ve la mu. Atu nai te bak kha si, atu nai cungah kan kan dir lio kha si. Ka tu nu te ne ra e hlan nan sap ahcun guitar tum hlah un ti ti si. Aho de aho de te kan te kan hal colh. Te kai sa sang cu tum lu ti lo. Ka thin ka pe un ti guitar cu ka lak i hla sak ah tum pa. Atu ka nuam lo, tu te ka nuam lo. E thin tawi tein lungrang tin biakhiah timi a nuam lo ning ka ti. Biatak te tu siaman rak chim ke zong ka lawm tuk. Atu bak si biatak te a hman mi si. Atu nan hla kan sa kan guitar tum pa i ka sa mi kha chim ko ning ka sak so ka tum so ka nuam lo. Atu cun ka nuam ti lo. E lungrang tu biakhiah timi na vun chim ka lawm tuk ke mi ca hrimhrim. Zei ti le hmai kan rei bin tam tuk cu ma lung si lo. A tam tuk tam tuk tam tuk lungrang in bia ka khim i tam tuk a tam taktak chim cawk si lo. Kei zong tlawmpal te lungrangnak kong ah atu zarh chung kha sayama nu crusade ka ra ve le nizan kha kan pa kha rian in a ra ṭin le ve lo a fale ca kha yi ku kan kha a cawk piak cu ka thei lo ma kha ziam he ma tluk man fak pi cu na cawk le zeitin rak ka chim lo ma phaisa cu na diter te ka au le kan pa nih zia tunai ah pe crusade cu na kal ko i ma tia kha ka thinlung te kha ka nemter le kan pa kha kan ngaithiam ko mu lungrawng nang a ṭha lo mi hi kha ka theimi si le ma cun veikhat cu mati kha appointment kal ding si cang le nazi kha a rang ngai cang le ka nau cia deng cang i kan pa kha ka sik hoi ma tluk appointment a nei i zeihman san thlai mi um lo ka ti le keimah kha a rang ngai i ka ra le motor kha ve lo kanmah inn tang ah ka sukter i a rok cu a kiang te khan mah ruang kha atu hong sayama nu na chimmi kha ti aw lungrang nang hi cu zeihman kanmah ca thlenhnemnak a um lo thlenhnemnak um lo timi kha chim ka duh kai lawm. Amen. A mak tuk ee. Lungrang tuk in thil kan tuah ruangah ti ka lung a ran tuk caah motor suk ti ko ka mu. Si. Lungrang tuk in thil kan tuahmi zong a ṭha lo. Lungrang tuk in bia kan chimmi zong ṭha lo. Lungrang tuk in bia kan khiahmi zong kan hmailei caah ṭhatnak pakhat hmanh um lo. Cucaah cun tuchun nu le pa vialte hna hi Pathian bia chim ding hi ka nunnak ah a khah tuk caah nan sinah tette khan ka duhmi cu Bawipa telh bu tein bia rak khiak cang u. Zei bantuk nan tuah hmanh ah biakhiahnak nan tuah tikah a hme te zong a si ko seh, a nganpi zong a si ko seh, Bawipa tel lo bia rak khiah hlah u. Bawipa rak telh chih peng u timi te kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa telh loin bia kan khiah ruangah hin harnak tampi kan tonmi um, fahnak tampi kan inmi um caah keimah ka nunnak lila zongah Rianrang tuk in bia ka khiahmi hi ka caah pakhat hmanh hmual neimi an um lo. Cucaah cun nannih zong rianrang tuk in bia khiak hlah u ti kha Jesuh min in kan sawm hna. Hi kan nunnak ah hin Bawipa hi telh peng hna u sih ti kha tuchun i kan sawm duh bikmi hna cu si. Zei bantuk paoh ah hin, zei bantuk kan tuah paoh ah hin Bawipa telh ko hna u sih timi te kha ti van nolh rih ka duh fawn. Ol tuk in rianrang tuk in bia khiak hna hlah u sih. Kan i chir tuk dingmi lawng te an si timi te kha mu. Caan tampi ahcun Khrihfabu zong meeting kan tuah i kan lung a rang tuk i kai phok kan ti le Vei thla hmanh cam manh lo tein meeting kan thinhan tuk ruangah kan chuak. Kha bantuk nih khan Bawipa a lawmhter lo. Na thinhan ruang bia na khiahmi a si. Bawipa telh bu tein bia khiak u. Nu le va zong an si ko. An i sik tikah an thinhan tuk caah kal kan ṭhawl. Kan i chir ṭhan le kan va auh ṭhan ṭhiam ko hna. Mah caah khan Jesuh min kan sawm ko hna. Kha bantuk lungput khan cun bia khiak hlah u. Nu le va cu Bawipa nih a kan fonhmi kan si. Amen. Minung nih a kan fonhmi kan si lo. Bawipa nih a kan fonhmi kan si caah na ṭhen si ahcun Bawipa thil tuahmi na duh lo tinak si ko. Bawipa thil tuahmi ka lungtling lo na ti caah na ṭhenmi si. Cucaah cun nu le va zong Bawipa Jesuh min in pakhat le pakhat i ngaithiam u. Khrih si a rami dawtnak taktak hi i daw ko u ti hi thazaang pek kan duh hna. I zei ruang ah dah si tiah cun voikhat cu innchungkhur khar pakhat nih rawlhrawm in ka sawm i ka va kal. Ka va kal i mah ahcun ka van ṭhu le rawl kan van ei hna ah khan tuu kan nei an ti le an tuu kha le ka hmu fawn hna lo. Zeitindah a si hnga ka ti le mah lio ahcun an monu le an tuu le cu an rak lut le an rak luh tikah khin innsin an lo lo. A rak lengmi hna khi an lo. Le an fapa cu inn ah um ko fawn. Ka khuaruah ka har tuk. A chunglei taktak kha ka hal ngam hna lo. An i ṭhen ti kha an rak ka ti lo cu. A ummi khan an ka chimh nain ka va phak tik khan an rak um lo. An monu le an fa kha an rak um lo. Le ka um i nazi pakhat hrawng ka um hnu tu ah khan an rak ra mah inn ah cun an rak rat tikah khan ka lau tuk. Mah ah khan tlawmpal ah an lawi ṭhan. Le an fapa ka ti la cu ti ziah makha na nupi le na fale an si maw ka ti si a ka ti atu kha an va leng maw ka ti le an lawi a ka ti ah ziah zeitindah si ka ti le kan i ṭhen a ka ti ah a sau cang maw ka ti le a tlawmpal te cu a sau pah cang a kum tling ma tling lo mu thlakua thla pi cu sila dah tiah ka zumh zeitindah na ruah ka ti a ka let lo. Ah sicun biaruah thla ka campiak a ka ti amah nih khan mu. Sicun thla kan campiak hlan te biaruah khawh na si maw tiah ka ti ka si ko a ka ti. Bia ka ruah. Keimah ka nunnak ah ka tonmi nu le pa ṭhen hi zeitluk dah fale caah a fah timi kha keimah nih ka ton. Ka nu le ka pa nih ṭhen ruang zeitluk dah ka pa cungah ka lungfah le ka pa kum saupi ka ngaihthiam khawh lo. Atu cu Bawipa zaangfahnak ka ngaihthiam cang. Amen. Kha vialte ka pa nih ka nu a rak ṭhen timi lungput kha kai ṭhenpi caah ka pa hmanh kha ka pa in saupi ka rak cohlang kho lo. Ka lung rak fah tuk ruangah nu le pa an i ṭhen tikah ka nu sin zong kan um lo, ka pa sin zong kan um lo. Kan kip ah te khan zeitluk in dah nu le pa ṭhen fale ca rak fah timi kha i ka pu tiang hmanh kha a cungah ka lung rak fak deng cu ka pa i pa tiang hmanh kha ziah na fapa hi na rak chimh lo ka ti. Na nupi ṭhen hlah tiah ia na rak chimh lo ka ti. Na pa cu nawl ngai lo a ka ti. Ka pu nih khan na pa cu nawl ngai lo cu teh kan ti ko cu teh a rak ti. Ka pa zong ai ngaichih tuk ve ko mu. Vawlei taksa duhnak a rak kal ve ruangah khan si. Atu cu ka thinlung dihlak ka ngaihthiam dih cang Bawipa nih hngalh. Ka dawt bikmi hmanh ah ai cang ka pa kha. Tette ka khan. Atu na fa khi a ngakchia tuk rih i a rawk thei rih la lo ka ti. A ṭhang te lai i keimah bantuk a si cu an ngaithiam ve te la lo ka ti. Na cungah a lungfak tuk te lai. Na sian ko maw ka ti. Bia kan i ruah tikah a nunnak ah rianṭuan caah nupi le fale auh ṭhan hna Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu Bawipa nih fa zong a pek ṭhan cang hna. An van i um ṭhanmi kha ka van hmuh ṭhan hna tikah khan aw Bawipa na thil tuahmi ai dawh tuk kai lawm tuk ka ti. A ruang cu keimah kha nu le pa ai ṭhen cangmi ka si tikah khin Nu le va vialte i ṭhen ti hna hlah seh ti ka duh. Nu le va vialte i ṭhen ti hna hlah seh. An i duh lo hmanh zong an fale ca i um ko hna seh ti ka duh. Miat ngat te ka ti la mu kawl holh in cun nu dawtnak kha kan hal tuk ve cu. Pa dawtnak kan hal tuk ve. Rengkun ah Ziyo song ah ka rak um i Kawl pawl cu fadawt an rak thiam tuk. Tangkua tanghra pi an rak si ko an nungak ko na khin an rak ra le tami le la ong an ti le khi an pom hna va khi ka rak zoh i ka hngar tuk. Kei cu kha bantuk kha ka rak ka rak tep lo ka ti la cu ti ka zoh na khin oh ka ti oh ka ti lengmang ka zoh lengmang hna ka ihnak khan ah cun kawl lawng te cu an si cu mu an rak pom hna zarh hnih ah voikhat khi leng chawhnak nawl te kha an pek sikan a cet tuk caah ti zinyo song kha an rak rat ah khin changreu hei ti khi an putmi hna khi cu va um ko simi khi cu ka hngar hna lo zeicah kai cawk khawh ve ko le ti na ka ka rak hngar bikmi hna cu ihkhun cung i an ṭhut i hiti an rak pommi hna kha ka rak hngar tukmi hna ka rak si le mah ca cun okay nu le va ei ṭhenmi fale hi zaangfak tuk an si cucaah cun nu le va hi Bawipa nih a kan fonhmi kan si caah hin kan i ṭhen ding a si lo timi te kha nan sinah keimah ka nunnak i ka tonmi te kha nan sinah tette khan ka duhmi si. I cu Bawipa dawtnak ka hngalh hlan ah hin dawtnak hi ka hal tuk dawtnak ka ṭam hal tuk. Nan Bawipa he ka van i ton ahcun ti ka nu nih a ka pek thlu khawh lomi dawtnak ka pa nih ka pek khawh thlu lomi dawtnak vialte kha Bawipa nih a ka pek dih amen. Atu cu dawtnak ka hal ti lo hallelujah keimah hmanh ka ka chungah dawtnak khat ve cang Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hei cucaah cun nihin ah a rak rami hna zong nu le va zong Bawipa tu nih nan karlak ah remnak, daihnak umter peng ko seh ti kha Jesuh min thluachuah kan pek hna. Kha a si ahcun Bible kan van kau ṭhan hna lai. Zaangfahnak tin bia kan hal ta hna la. Atu i kan van chimmi chung te ah hin nan lung a piang lomi a um maw? Ka nanmah holh in kan hal hna lai nan ka leh lo ahcun. Siapa van hal ning hna. Kha tapa arin chung le ta nam palwa she li pa au pa ma nam hir rakhim pa atakha arin chung le khata 这不拢这如是这么送票子还帮可这没里的嘛得得穿呢。 Nam hi rau maw? Awin na ma sino. Ke kha kan fiang ko ti si ko he. Eh, kai lawm tuk. Kha a si ahcun number kan kau hna lai. Number. Number del 20 le del khat. Kan kau kho maw? Number del 20 le del khat ka van rel ko lai mu. Kana miphun Arab ram siangpahrang Neged i a ummi nih Israel mi hna cu Atharim lam i an ra ti kha an theih tikah Israel cu a doh i tlawmpal cu sal ah a tlaih hna. Ka van rel rih lai. Kana miphun Arad ram siangpahrang Neged i a ummi nih Israel mi hna cu Atharim lam in an ra ti kha a theih tikah Israel cu a doh i tlawmpal cu sal ah a tlaih hna. Cun Israel mi nih Bawipa sinah biakamnak an ser i, Hi mi hna cu kan kut chungah na kan pek ahcun an khua kha kan hrawh cikcek hna lai, tiah an ti. Cun Israel mi nih Bawipa sinah biakamnak an ser i, hi mi hna cu kan kut chungah na kan pek ahcun an khua kha kan hrawh cikcek hna lai tiah an ti. Cun Bawipa nih Israel mi hna aw cu a ngaih i Kanaan mi hna cu an kut ah a pek hna. Anmah le an khua hna cu an hrawh cikcek hna. Cucaah cu kum hmun cuka hmun cu Hormah tiah ti a si. Hor tlang in Edom ram kha hrial awkah Rili Sen lam kha an tlaih i lam ah mi hna cu an ing a puang. Kha ka van rel rih lai. Hor tlang in Edom ram kha hrial awkah Rili Sen lam kha an tlaih i lam ah mi cu an ing a puang. Cu mi hna nih cun Pathian le Moses kha an zai hnawh hna i zeicahdah ramlak i thi awkah hin Izipt ram in na kan chuahpi? Zeitintiah rawl a um lo, ti a um lo i hi rawl ṭhalo cu kan fih tiah an ti. A mak tuk. Atu zong Israel mi an phunzainak kha ka van nolh ṭhan rih. An ing a puang, an phun an zai. Nizan ah pakhat nu pakhat in ka van in hal hna tikah hika ah tampi nan chimmi cu phunzai ka hmang ti kha a chimmi tampi nan um. I cun a ti, mi hna nih cun ti Pathian le Moses kha an zai hnawh hna i zeicaah dah ramlak i thih awkah hin Izipt ram in na kan chuahpi? Zeitintiah rawl a um lo, ti a um lo an ti. Hi rawl ṭhalo cu kan fih tiah an ti. Bawipa nih a pekmi hna bak kha hi rawl ṭhalo cu kan fih an ti. Khi tikah Bawipa nih meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha an cuk hna caah Israel mi tampi an thi. Bawipa an lawmhter lo. An ing a puang, an phun a zai. Bawipa nih a pekmi hna rawl hmanh kha kan fih an ti. Cu tikah cun Bawipa nih Meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha meirul nih cun a cuk hna caah ti Israel mi tampi an thi ti. Kan ing a puanmi kan phunzaimi hna nih hin Bawipa a lawmhter lo ti hngal cang hna usih tiah Jesuh min kan sawm hna. Khi tikah Bawipa nih meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha an cuk hna caah Israel mi tampi an thi. Cun annih nih Moses sinah an ra i Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Israel mi kha Moses sinah an ra i an rak timi cu Bawipa le nangmah sinah kan sual cang. Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sinin rul kha a lak nakhnga Bawipa sinah thlacam tuah tiah an ti. Kha. Cun annih nih Moses sinah an ra i Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sinin rul kha a lak hna nakhnga Bawipa sinah thlacam tuah tiah an ti. Cun Moses nih annih caah thla a cam. Cun Bawipa nih Moses cu meirul pakhat in ser law tung cungah tar tuah, rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai tiah a ti. Cucaah Moses nih dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhatkhat a cuk hna tikah dar rul cu an zoh ahcun an nung. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Israel mi cungah Bawipa ai lawmh lo tikah cun Bawipa nih Israel mi cungah cun meirul kha a thlah ciammam i mi kha a cuk hna caah Israel mi tampi an thi tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cun annih nih khan Moses sinah khan an ra i Moses kha nangmah le Bawipa cungah kan sual cang, nanmah kha kan i mawhchiat hna caah kan sual cang, nan cung i kan phunzaimi vialte, kan i mawhchiatmi vialte hna hi kan sual cang, nanmah cungah kan sual cang, kannih sinin rul kha a lak nakhnga Bawipa sinah thla kan campiak tuah tiah khan Israel mi nih khan Moses kha an rak fial. Bawipa nih rul kha Meirul kha a kan lakpiak nakhnga Bawipa nih a thlahmi meirul kha a kan lakpiak nakhnga thla kan campiak tuah ti an ti. Moses nih Israel mi caah cun Bawipa sinah thla a cam. Mah hi ka khuaruah a har taktakmi si. Atu tang ka van rel dingmi hi Asinain Moses kha Israel mi hna nih meirul a kan lakpiak nakhnga ding ca tiah Moses kha thlacam an fial. Moses zong nih Israel mi caah khan meirul lakpiak an si khawh nakhnga ding caah tiah Bawipa sinah thla a cam nain Bawipa nih meirul a lakpiak hna lo. Meirul kha Bawipa nih a lakpiak hna lo. Nihin ah nangmah le keimah zong hi harnak kan ton tikah Bawipa kan harnak hi rak kan lakpiak tiah thla kan cam tawn. Sinain caan tampi cun Bawipa nih harnak a kan lakpiak tawn lo. Cucaah Bawipa nih kan thlacamnak a kan let lo kan ti. Bawipa nih a kan philh cang rua. Bawipa nih kan thlacamnak a kan let lo tiah kan ruah. Kan hngalh khawh lomi cu kha harnak chung Bawipa nih zeidah hmuhter le cawnpiak a kan duhmi ti kan rak hngal lo. Kha. Israel mi hna zong nih khan Moses kha an va kal hnawh i an timi cu Bawipa sinah thla kan campiak tuah hi meirul hi a kan lakpiak khawh nakhnga ti an fial. Moses zong nih an fial bantuk tein Bawipa sinah thla a cam thla a campiak hna nain Bawipa nih meirul kha a lakpiak bak hna lo. Nihin ah nangmah le keimah zong ka nolh rih lai. Harnak kan ton tikah hin Bawipa sinah hin Bawipa nih zeidah kan tonmi chungin zeidah hmuhsak a kan duh, zeidah cawnpiak a kan duh, zeidah kan nun ṭhanter a duh timi nak hmanh hin harnak kha a lak zokzok khawh nakhnga ding ca tu thla kan cam. A si ko lo maw? A si ko lo maw? Si. Bawipa nih zeidah cawnpiak a ka duh? Zeidah hi ka tonmi harnak chungin zeidah hmuhter le hngalhter a ka duh timi kha kan ruat loin kha harnak tu kha kan sinin ai lak khawh zokzok nakhnga ai thial khawh zokzok nakhnga tu ah khan Pathian sinah hin thla kan cam. Cucaah cun Israel mi hi kan i lo tuk ka ti lengmang nak hi si cu. A mak tuk. A lakpiak hna lo. Meirul kha a lakpiak hna lo. Bawipa nih meirul kha a lakpiak hna lo i Bawipa nih Moses tu a timi cu meirul pakhat in ser law a ti. Kha. Meirul pakhat in ser law tung cungah tar tuah a ti. Rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai a ti. Meirul lila kha pakhat in ser a ti ko cu Bawipa nih Moses kha. Cun tung cungah tar tuah, rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai tiah a ti. Cun Moses nih dar dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhatkhat cu a cuk hna tikah dar rul an zoh ahcun nung Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih hin harnak kan tonmi chungin hin cawnpiak a kan duhmi um zungzal ti zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Amah nih luatnak lam lila kha a kan hmuhsak lai. Amen. Harnak na tonnak chungin Bawipa nih luatnak lam lila kha amah nih an chimh la kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk ee. Harnak na ton zongah luatnak lam lila kha amah nih an chimh ko la kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi tluk in dawh Bawipa hi a ṭhat cu. Nawl ngai hna usih. Pathian nawl ngai hna usih. A ṭha tukmi Bawipa a nawl ngai hna usih. Jesuh min kan sawm hna. Harnak kan ton i kannih cu Bawipa nih zeitindah hi harnak in luatnak lam a kan pek la timi nak hmanh in harnak kha laknak ding lawng tiah thla kan cam. Nan a kan lakpiak lo. A kan lakpiak lo tikah hin Bawipa nih kei ka thlacam cu a ngai lo. Anih thlacam lawng khi a theih. Kei ka thlacam cu a thei lo. A theih ko. Amen. Pathian fale hna, Bawipa nih na, na, na auhnak aw a theih ko. Minung tampi zumhnak ahcun rawl a ul deuhmi thlacamnak lawng khi Bawipa nih a theih tiah kan ruah. Pathian rianṭuantu hna thlacamnak lawng hi Bawipa nih a theih tiah kan rak ruah. Mah kha cu na ruahnak a si. Na ruahnak a si. Na auhnak aw theih ko. Kannih cu harnak kan ton bakin zeidah Bawipa nih hi ka tonmi chungin cawnpiak le hmuhsak a ka duh le hi chung Bawipa nih zeitindah luatnak lam a ka pek lai timi pei kan kawl duh lo cu. Kannih cu kan tonmi harnak kha vuk hong kan lakpiak colh seh ti kan duh cu te. Kha tak khan Bawipa rian a ṭuan lo. Ti kha zeitik hmanh philh hna hlah usih. Amen. Nan lung a piang maw? Ka Harnak kan ton tikah zeidah hi harnak kan ton tik Bawipa nih a kan cawnpiak lai tinak hmanh in hi harnak hi rak kan lakpiak cawh ko tiah thla kan cam timi kan um maw? Kan um maw? Kan um maw? Kan um tuk la. Kan um tuk. Bawipa hong kan lakpiak zokzok. Kan calh ti lo. Zeidah Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi kha pakhat hmanh kan ruat lo, kan kawl duh bak lo. Bawipa nih hi hin zeitindah luatnak lam a kan pek la timi kha kan kawl duh lo. Kha harnak tu kha a ran khawh chung rang in Bawipa nih a kan lakpiak khawhnak kan ti le kanmah thlacam zong kha kan i zum ti lo le pastor pa kan chawnh va kan campiak zokzok. Amah kha ka zoh ah khan ka khuaruahhar mu. Ha ka ti le. Thla ka campiak le ka kut ka tong han ka kut hmanh kha a lin. A tak a linh tuk nak khan mu. Ka kut hmanh kha a lin. Thla ka van campiak i mah lo cu amah zong nih theih ko la ah na zumhnak nih an damter cang tiah ka ti. Na zumhnak nih an damter cang va kal law na dam cang tiah ka ti. I tu zing ah khan kei a ngiat aw kha ka van thei ti lo. Tu chun ah khan a rak ra le ka dam cang a ka ti. Amen. Khoi ka ti le minung ṭheuṭheu cu khoi ka ti le at lu kha ka tongh piak le pakhat hmanh a sa ti lo a tak a dai hi riar thla na ka cam piak in ka chuah tlawmpal ah ka luak a chuak le ka luak dih le makhan ka dam dih ti amen Bawipa sunparnak co ko seh. Amah te nih khan van chim ta seh ti ka duh caah zaangfahnak tein pa van chuak ta law Bawipa nih a kan tuahpiakmi cu Bawipa sunparnak caah kan phuanmi sullam a ngeih caah na duh kei cu Lai holh ka chim cang ko cang na duh cu nanmah ka holh zong na chim khawh ko cang. Amah hi a si mu a zumhnak bak in a dam ko mak tuk sizung na kalnak kong zong van chim chih. Bak ca a ṭhan ning cu chim kho bak si lo. Keimah hi velo tuzarh ah khi Revival Crusade program na um caah khi ning thum de ning li ning nga zar te tiang he vacation kala tuni hin cu ka ṭuan ning si lo i ning li ning nga hi vacation kala mi si ning thum ning ka schedule kha um lo kha velo Crusade kai ve lai ti kai tim ni si. Kai tim ni ning thum kha ka ra man lo i ning li ni hi ka ra zang le ka ra ṭhan. Ka ṭin hun ah zingka nazi pathum hram hi ka khua a si bak ka khua a si le ka taksa a ling a lin in nazi paruk hram kha a ṭha ṭhan cu ningan in hi crusade ka kai ṭhan lai ka ti ka ting ka tin ka va ve lo ka khua ra si ṭhan. Ka va zaw ṭhan i nazi hle khin i ka nazi pakua hrawng kha ka zawknak hi a fa tuk hringhran. Ka taksa nih a cei ti lo. Ka khua si ka taksa a lingmi hi ka cei bak ti lo i kha siang ah kha ka va kal. MJ sin ka va kal i a ka zoh hna i za le pakul a pu chin kha a kai. A kai i MJ sin rumnak kha ka chiah hna. Cu si kha paning kha a ka thlak bia hna. Milo si ka din cu ka thi chung kha ka phau hna i cun ka taksa ling tuk ka cam a si sila ti cu ka thei ve lo. Kha hnalung khong hung khi za le sung thum si. A si te nazi pathum hrom ni kha na tin a nga lai lu tu zan cu na rial lai ka tin ha. Keimah khua ka ruat ding hi a si kho lai lo ka tin le ka tin ka tin na cu a ṭha deuh lai. Bawipa ṭhangṭhat an chinnak ah khi ka va kal lai i ka dam lai ti kha zumnak ka nei. Amah runnak kha cu doctor hna nih an ka chinmi cu na va kal la cu a thi khomi na si. Hnalong khonung hi a tam tuk za le sumthum si cu a pu chin hi za le pakul a si ka ti hna. A ka ti dem kha na ṭin lai lo ka ti cu kha kan nih a ka ṭim na zei zei sung ah ka ṭin zei a si zong ah ka ṭin lai ka ti. Mah kha saya cu Indian na va phan ding ah a thi khomi na si caah mi hi kin kan nih cu na ummi hi kan duh an ka ti hna. A nga ko e kima ka zoh ah cu ka rak kil ṭhan lai ka ti. Seng kha ka ṭhu ṭhan hai seng ka ṭhu. Seng ka ṭhu te inn ka phan inn ka phan inn ka kha ka zaw ṭham cem a ka khua si ni cu ka khua si ka taksa a ling a ling di a ling ling ngai e makha nazi paru sum li panga hrawng kha ka ra tho ṭhan ka tho ṭhan i puna ka kal cang lai ka ti hi kai ka ṭhu cu ka ka ṭhut hi ka cei lo ka khua si bak se ka ku ka ku ka thlin ni hla ka sa Velo ခံစားချက် ခ zei ka khuak si ning cu a fawi bak lak si. Mah kha hmailei ah khan mino pawl kha hmailei kha ra chuak u sa man ne ti i kan ra chuak hna i mah kha thla a ka cam cang hna. Thla a cam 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 ne cam kho ti ah pumnak kha a dih. A din motor pa kan intin ding ah a din ah kha motor pa kan ka kal i motor chung ah ka ṭhu kho ti lo. Ka khua sining le ka ta sak ling hi velo ka cei bak lo. Mah kha church chairman pa he phone ka ra chon cu mah hi ka ra chon nih ma ma bantuk ka si e ma kha sama num thlacam piak a khak thla ka cam piak lai ti ma kha ka ka chin ka chin tikah ai ra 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 ka ti ka ra i sama nu nih zei zei bantukin na zaw ka ti bil a phi piak kha ka chim piak i thla ka cam piak thla ka cam piak ka cam piak kho din dah kha inn dah kha motor parking nak kha ka va lu i ka va lu motor second hall ka va kal tikah hika lampi ah hi ka phan ka kha ka lok kha a chuak bak hika hi ali mi lung te kha ra chuak ali mi kha hi ti akal ali min kha akal hak e mu kha a se khol ka ti khitili kha parking ka pal MG sen che kha ka piak e ka lok kha ka lok ta ka lok dam sa ke kha ka lok khun hun na ina kha ka va phan ina kha ka va tin de Bawipa duhnak thawn nih tuzing ka zong khi dan le lungten nih zeihmanh zawtnak um ti lo ka ta song zong a lim ti lo tu hi ka dam tuk cang Bawipa a ṭha timi kha chin ka tu ka lum tuk hna. Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A zumhnak kha ka upat bak. I nizan kha ka hmuh ko. Hi bak in a um le zeiruang dah a um hnga ti kha ka khuaruah a har cang ko. Nain ka hal ngam ve lo mu. I amah ai zei kan ti la ai neihmi si sual la ti ka phan ruangah khan ani a rak celh lo tuk i a rak um cangmi si ko kha. Cun nizan ah Bawipa nih a zaangfah kha bantuk zumhnak le Bawipa bochannak he bak doctor tin na lawi ah a thi khomi hmanh na si ti an ti ko bu in Bawipa hei bochan deuh caah hika hmun ah Bawipa rak fuh tikah Bawipa nih a cungah khuaruahhar a tuah cu mu a mak tuk. Thla kan cam hnu ah ka ṭang a lin dih le emergency ka piah le ka luak dih tik in ka phak cu ka dam timi tette van khan tikah khan inn tang ah khan khoi na cal kha kan tong rih te la ka van ti ka van tongh cu a daih tuk an ka ruah si nizan ka cu a linh tuk ahin ha ya ma hi zeitin thla sing te ka van ruah nain ka van cam dip ah khan Bawipa nih a zumhnak in a dam cang tiah ka ti Bawipa bia kha a tak in ti nihin amah hmurka te zong in a van chuahmi kha kai lawm a ruang cu Pathian nih a kan tuahpiakmi hi lawmhnak hi kan chim hrimhrim ding si. Pathian hmai ah hin Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi kan zumh ko ahcun zumhnak in kan phuan hi a biapi tuk. Crusade pakhat ah ka rak kal le kan kan nu pakhat kum saupi pawfah zawtnak a ngeimi um le atu ka ṭapa bantuk khan thla ka rak campiak ve. Bawipa nih a zaangfah i a dam i ka timi hna cu Bawipa nih an damter hna tikah hin ee kanmah kan um lio ah ka ti lo kan um hnu zongah khin Bawipa sinah hin lawmhnak chim u tette khang u tiah thazaang ka pek tawn hna. Le an pa nih khan hi tluk Bawipa nih kum sau tuk mu na pawfah kongah na ngor na lungre theih hi tluk in Bawipa nih damnak an pekmi hi mipi sinah tette khang tiah va ti rua le an nu nih timi cu ka zoh rih la ti a dam tak le dam tak lo ka hngah rih la ti le minung tampi cu khat khan kan um aw Bawipa nih a kan damtermi kha kan van dam bak cun ah Bawipa nih a ka damter ti i zumhnak van phuan dingmi kha ka zaw ṭhan sual hnga maw ka fak ṭhan sual hnga maw ti kha a orh bang in kan orh le Satan kha a orh bang kan orh le kan cohlan tuk le tette kan khan hlan ah khan kan fak ṭhan tawn kan zaw ṭhan tawn hi hika i rak rami vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih an damter ko hna. Bawipa nih an luatter ko hna. Phuang ko u, zumhnak in chim u, Bawipa nih an tuahpiakmi hna hi philh hna hlah u. Hmun hmual a ngei tuk kan tonmi Bawipa nih a kan tuahpiakmi tette kan khanmi hi hmual a nei tuk hringhran timi kha van nolh rih ka duh fawn. A si ahcun Tuchun zongah khan ka van i lawmh tukmi cu siapa nih anmah chung zong kha ti a van dirter le a van amah zong nih siapa zong nih a van chim ko kha i an fanu te kha allergic a neih caah cawhnuk a ding kho lo, arti ei kho lo, ice cream ei kho lo caah khan rawlhrawn a kan kawh hna. Chat chairman siseh kanmah nupa pastor te le a family kha rawlhrawn a kan kawh special in rawl an rak kan chawnpiak. I kan va kal tikah khan thla kan campiak. I Bawipa nih hin zeizong vialte ei kho ding a kan sermi kan si. Cucaah cun Bawipa sunparnak a lang ko lai. Bawipa nih damnak a pek hrimhrim la timi kha a nu le pa zong nih an zumh. I Bawipa nih a taktak in a damter caah an nu nih a ka timi cu atu i ice cream kan va cawk piak la le kan ṭhet colh la ka ti. Ka dawt kha ka chim le oh kei nih ka ruah la cun bia an chuk a pei nang mani na ei ter la tiah ka ruah cu ka ti a ka ti. An i ngei tuk cang le an i ngei tuk cang le tu i vai an pek tip ko cang hi ka ti la ka dawt kha ka ruah tuk ah an zumhnak cu amak bak ko ka ti. E an rak pek taktak i arti ice cream an pek tikah Bawipa nih a damter caah zeihmanh a rak chuak ti lo. Bawipa nih sunpar a co ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. A kan tuahpiakmi thil hi khuaruahhar si ko. Doctor te nih an damh khawh lomi zong Bawipa nih a damh khawh ko timi hi Bawipa nih hin zeitluk dah zumh awk ka tlak timi hi hong ka hngal hna seh ti duh ca hin atu kan sin hmanh ah hin mah tluk hin Bawipa hi ai phuang ti hi philh hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih min in kan sawm duhmi hna cu a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa a ṭha tuk. Hika zongah hika in kan unu pakhat zong kum khat le reng lo ti lufah ka ngeimi si ti naizan ah thla kan campiak i thi a luak te kan Bawipa zeidah hi a luakmi thi hi zeidah a si ka ti ahcun kha a lufahnak zawtnak hi ka chuahpiak cang ee a ti. Bawipa nih ka damter cang ti amen. E nihin zong a ka hal i na lu fak ti maw ka ti a fak ti lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. E, Bawipa ṭha tuk hringhran atu cu zaangfahnak tein ni hnih ni in nihin tiang kan cawnmi chungah nan lung a tapmi a um sual si ahcun zaangfahnak tein kan cawnmi chung tein khan hal khawh si la timi te kha ka van in sawm hna. Ca cawn ning hi ning ta da ta ning te ma cho na chung le ta na ma pa shi khing ye pa no nam thiu shi khing ye pa au ke cha shi hre khua ai. Zumhnak deuh in kan thawk piak i na kan thawk pi maw? Keimah zong nih kha Paul nih Korin zong ah lamkaltu zong ah cakuat ah khan zumhnak bak lawng te e na belte in ka lung ah vun um ṭhan deuh mi nang zong nih khan zumhnak khan amah bak ah na zumh dih ko ahcun na ti e ka tik ah khan James chungah ka rak zoh ṭhan tikah khan James pahnih chungah khan ka zumh ka zumh na ti ṭung i nangmah tuahsernak ai tel lo ahcun ti hawi. Maka tuahsernak tel lo in cun zeidah ṭhahnem? Pakhat he ka duh tuk hnga keimah tuahsernak lo in thla lawng cam ning law ka zumh hrimhrim Bawipa tiah a ka pe ṭung lo. Tuahsernak kha James nih khan ṭial ve tikah khan zumhnak bak lawng ma kan rian na ma James chung i rak chimmi zumhnak tuahsernak kha ma kan fonh chih la ma kai lawm tuk. Kha Bible ka van kau ta la mu. Atu a van ka halmi te kha tutan ah hin zumhnak kong lawng te a van si tikah a ti. A van ka halmi cu ti i chun ah cawnpiaknak a ngaimi si a van ka halmi hi mu. A van ka haltu pa hi chun cawnpiaknak ṭha tein a ngaimi si. A ka halmi cu zumhnak zumhnak na kan cawnpiak tikah hin Paul nih a ṭialmi ahcun zumhnak lawngte a ṭial ko ti. Sinain Jeim nih a ṭialmi ka rel tikah khan na zumhnak kha na tuahsernak ah a langh ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem a ti caah khin ka zumh ko ti maw thla he ta kan cam la le dai tein kan um ko la ti kha na ka halmi si ko lo maw ka ṭapa si ka van rel ta la mu mah te kha. Le tutan hi zarhkhat te a si tikah te topic pakhat lawnglawng kan kalpi hna. I zeidang kha ka cawh molh lo ka ti la cu i zumhnak kha si i kha zumhnak ah khan ka van chimmi cu theihnak a ra ka ti. i theihnak cu Jesuh Khrih kong chimnak a ra ka ti. I siapa zong nih a van i nolh piakmi hna cu a chimtu an um lo ahcun zeitindah an theih khawh la ti siapa chimmi kha Rom dal hra kha si. I cucaah Bawipa nih hin a bia a kan pek. Cucaah cun zumhnak kan ngeih khawh nakhnga theih a hauh caah hin Baibal hi kan rel hrimhrim a hau, thlacamnak Baibal kan rel hrimhrim a hau timi zong kha cawnpiaknak ka rak ngei. Le James chungah atu i a van chimmi te kha James dal hnih caang 14 in si. Ka u le ka nau hna ti pakhat khat nih a ti zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem a ti. Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw a ti. A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko a ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thawh hnga i pakhat nih zumhnak a ngeih, a dang pakhat nih tuahnak a ngeih nan ti hnga. Cu tikah kan lehnak hna cu zeitindah tuahnak um lo in mi nih zumhnak an ngeih khawh ning a si. Ka hmuhsak tuah u, kei nih cun ka zumhnak kha ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai ti hi a si tiah Jeim nih cakuat chungah dal hnih chungah khan fiang tein kan hmuh khawh. I cucaah cun hi ka a fiang ngaimi cu zumhnak tel loin tuahsernak zong kha zumhnak ai tel lo caah minung lei in i zuamnak menmen a si. Minung tampi hi an nikhatnak ka chim cang kha mu. Khrihfabu ah a herhmi thilri kan hlut hmanh ah khan kan min an chim lo ahcun kan ngaihchia tuk ka ti kha aw. Khakha zumhnak ai tel lo. Tuahsernak lawng si. Nan fiang maw? Tuahsernak lawng si nain zeithla ai tel lo? Zumhnak ai tel lo. Zumhnak ai tel lo caah khan Pathian sinin thangṭhat hmuhnak in member sin le pastor le mipi sinin thangṭhat conglawmh hmuh kha kan duh deuh. I cucu peknak lei ah an ṭhawng tuk ko lai nain zumhnak ai tel lo caah an tuahmi kha minung thangṭhat hmuh duh ruangah thil a tuahmi tampi kan um ka ti. Keimah ka nunnak zong tette khan ka duhmi cu mi nih a ṭha nun a siang hung ka ti hna seh ti ka rak duh tuk caah khan he te laksawng ṭhenh ka rak hmang ti zongah tette ka khan bal. I khakha zumhnak ai tel lo. Mi nih hung ka thangṭhat hna seh, miṭha nun a siang hung ka ti hna seh timi lungput in ka tuah caah khan tuahsernak a si ko nain zumhnak ai tel lomi tuahsernak a si ti kha a pakhatnak ah van fian ka duh. I a pahnihnak ah zeidah Jeim nih a chim duhmi bia ah ka van lak la ti si ahcun Pathian bia hi kan zumh kan ti kha. Pathian bia hi kan zumh. Pathian bia zumhnak kan ngei kan ti nain kha Pathian kha a nawl kan ngai duh lo. Nan fiang maw? Kha Pathian kha a nawl kan ngai lo caah khan kan zumhnak cu khoika dah langh awk si? A nawl kan ngeihnak ah khan a langh awk si. Tuahsernak kan timi cu Bawipa nawl ngeih kha si. Amen. Lai Bible nih tuahsernak ti ti ah khin thazaang he te va chuah i va ṭen ah khin kan ruah. Nan fiang maw? Tuahsernak kha fel lei le ṭhat lei le thazaang chuah i ṭuanmi ah kan ruah. Zaangfahnak in siapa nan holh in van ka leh piak ta. Tuisan na badal te hi kha da pali te ta tuisan na badal kha tha zu cha hran no ta tu no lu to kha ta varu pa te palong chung ro ta zi za ta pa thi rian ye no ko lo kha ta thui va ke pe pa she va ke pe zang na pa ma ta khu ta ta a bie pa sa cha pa thi ri a nye nau kha ari khing po kha ama kha tuisan na pa ma ta pa sa palong zo ne ta lu thlu ta na chu tha zu ta ma va tu li ba la ta pa sa palong zi za ta ari nye kha ari khing na ta chu. Abraham nih Pathian kha a zumh taktak. Abraham cu Pathian ah zumhnak a nei. Cu a zumhnak cu khoika dah a lang tiah cun nawl a ngeihnak ah khan a lang. Cucu na fapa na dawtmi Isaac kha Moriah ram ah rai na thawi lai timi Bawipa bia ning tein nawl a ngeihmi nih khan Bawipa ah zumhnak a ngeihnak taktak kha a langhter. I a zumhnak a langhnak taktak cu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Bawipa nawl a ngeihnak ah khan a zumhnak kha a lang. Nan fiang maw? Nan fiang maw? Kha tahchunhnak tampi a um Baibal ah hin mu. Kha a si ahcun Naaman kha thinghmui zawtnak a nei. I Pathian mi Elijah ti Pathian mi Elijah si ko lo mei Pathian mi Elijah nih va kal law zeitin ti Jordan tiva ah voi sarih vai hnim seh law a zawtnak in a thiang lai tiah ti kha a si cun bia kan hal tuah hna lai Kha bia kha a theih i ka zumh ti ko sehlaw sinain Jordan tiva ah va kal in vai hnim hlah sehlaw a zumhnak kha a lang hnga maw? A zumhnak a lang hnga maw? Lang hlah. Khoika zawn ah dah a zumhnak a langh ti si ahcun Jordan tiva i a va kal i voi sarih a vai hnimnak nih khan Pathian bia Pathian mi nih a chimmi bia a zumhnak kha khoika dah a langh? Nawl a ngeihnak ah khan a lang. Cucaah zumhnak tuahsernak a timi cu kan zumhnak kha khoika dah a langh awk si? Nawl kan ngeihnak ah a langh awk si. Cu nawl kan ngeihnak cu zei in dah a langh? Kan tuahsernak khan a lang. Nan fiang maw? Ka van nolh rih la mu. Kha zumhnak kan ngeihnak kha nawl kan ngeihnak ah a lang. Cu nawl kan ngeihnak cu kan tuahsermi ah khan nawl kan ngeihnak kha a lang. Zong na panam hniam ta ca rian na pa likhata a rian na kha cu te rian na cang ta ma va ti pa kha a phi ca va lu no kha cu cakla vi pali ma zumnak zang na pam ta ce ata nawl ngeihnak ta ca rian na kha Tuila Naaman ri pi kha profet pa ta tuila ata kha azang ri an na ko ta Jordan chava lo va te usr ano no kha ri an na ko ta ano ta chu cha ano na pa alu sra patling na kha atu sana cha chu tu na pam ta cha ri an na ta ta apa tu sa kha ta na chu ta kha pa se khin ta chu. Nan fiang maw zaangfahnak tein? A fiang ngai tiah ka zumh ko. I caan tampi ahcun ti mah kha kan fiang lo caah khan kan zumh kan ti ko nain kan zumhnak kha a lang lo. Cucaah cun ka zumh ka zumh ti lawng a za maw? A za maw? Za hlah. Mah ca cun pei zumhnak kan ngeih hau ka ti cu. Ka zumh ko, ka zumh ko ti lawng a za lo. I zumhnak kan ngeihnak cu khoika dah a lang? Nawl kan ngeihnak a lang cu. Cucaah cun dawh zumhnak nan ngei maw tiah kan hal hna ah khan a cheu nih kan ngei nan ta ngam lo cu. A ruang cu khoi kan tiah kan hal ko hna la cu le piah khawh dingmi nan ngei lo. Nan zumhnak cu nawl nan ngeihnak a langh awk si caah khan nawl na ngeihmi kha nawl na rak ngeih lo tuk caah khan nawl na ngeihmi um lo caah chim awk na ngei lo. A fiang maw? A fiang tuk ta, a fiang tuk ta. I nawl kan ngai lo. Cucaah nawl kan ngeih lo tik ahcun zumhnak kan nei lo ti fiang tuk. Eve le Adam kha Bawipa nih a bia a pek hna. Rak zum hna sehlaw nawl an ngai la. Bawipa bia kha an zumh lo caah nawl an ngai lo. A fiang tuk. Nawl an ngeih lonak kha zei ah dah kan hmuh? An tuahsernak ah kan hmuh. Khoika dah kan hmuh? Nawl an ngeih lonak kha an zei ah dah kan hmuh? Thingthei ei hlah u timi an ei i an tuahsernak khan nawl an ngeih lonak kha a lang. Cucaah cun zumhnak plus nawl eh, zumhnak plus tuahsernak tiah Jeim nih a van ti i kei nih cun zumhnak a plus nawlngeihnak is equal to tuahsernak ka ti. Keimah kai fian ning si mu. Oh, Jeim nih cun zumhnak plus zeitin ti tuahsernak a ti. Kei nih cu ka keimah ka fian ning mu. Zumhnak plus nawlngeihnak is equal to tuahsernak. Kan zumh nawl kan ngai cu nawl kan ngeihnak cu khoika dah lang? Kan tuahsernak ah a lang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na fiang cang maw ka nau? Na fiang cang maw? Zei thla na bau? Nawl ngaih. Tunai ka ka pe rih le ka te ka vun pe leo le zapi zong na fiang men lo ma kha. Oh. Ve lo kha Bible cang cu mu. Ka vun chal kho deuh lo. Ani hnihnak ni hnihnak ni na kan cawnpiak khan so ro ka te. Oh. Mah khan ve lo mizaw pa pakhat kha a dang ah khan cun zumhnak timi hi anmah zumh ruangah anmah nih thluachuah an co hei ti anmah zumh ruangah an dam hei ti deuh kha si. Oh. Belte mizaw pa pakhat ka hawi le pali nih Jesuh sin an rat pimi kha Si si si. amah zumhnak in ma dam maw hawi le zumhnak in ti sa ke zong hawikom tam bik ka ngei ve. Ame kun ṭha tuk cang. Kei ka zumh pi ve hna ning ah kei nih hei rat pi hna ning law luatnak an hmu ve hnga kei Hmu ve zumhnak kho in tuk. maw amah zumhnak ma si maw a hawi le zumhnak ruangah timi te kha. Ṭha tuk ee. Cucaan ah kha minung pali nih khan a zengmi pakhat an rak pi ah Pathian bia ṭha tein na ngai kai lawm tuk. Bawipa na kan pekmi thluak hna hi Pathian bia ruah hau cu. Mu ka a biahalmi kha a question ko ar tuk. Mark dal hnih kha a ka halmi si. Mu minung pali nih a zengmi pakhat kha Jesuh sinah an rak ratpi. Aw, an i tinhmi cu Jesuh sin phak kha si. Sinain zeitin hmanh in minung lei in cun phakpinak ding um lo. A ruang cu Jesuh inn kha an khat dih lawng si loin a inn leng zong kha an khat dih caah khan an i timhmi Jesuh sin phakpi si caah khan lam a um lomi bak kha lam an kawl. I Jesuh cung zawn inn cung bak kha an bawmh i minung pali nih cun a zengmi pa kha Jesuh sin hmai phak ding bak in an khak. Cu te cu Bawipa Jesuh nih zeitluk in dah an ka zumh an ka bochan ti a hmuh tikah khan ka fa na sualnak in ngaihthiam na si cang tiah a ti. Kha a ka halmi cu a si ahcun nan zumhnak in damter nan si amah zumhnak amah zumhnak na ti tikah a si ahcun khatkhat te mi zei zumhnak dah a si timi kha a van ka hal cang. Kan hawi le keimah nih teh ka hawipa caah a dam la timi zumhnak ka ngeih ah teh a dam kho ve maw tiah ka hal. A zan khatnak ah sirua ka ti ti siapa a chun ah tette ka khan. Detroit ka kal lio ah ngakchia nu te kha allergic a si i caw sa ei kho lo, arti ei kho lo, cawhnuk ei kho lo. A hmai kha a phar. Cawhnuk khi sa caw sa an chumhmi a khu hmanh khi a theih ahcun a phing mu timi kha ka khan. Sinain a nu nih zarhkhat chung thawngṭha a van ngeih tikah cun zumhnak a nei. Ka fanu hi a dam la timi zumhnak a nei. A fanu cu zeihmanh a hngal lo cu ngakchia tuk si caah mu. Cu bak ahcun ka fanu hi thla cam piak law a dam bak la ti ka thinlung a zumhnak a khat a ti i thla ka cam piak i Bawipa nih zaangfah i a dam bak kha. Cucu a fanu zumhnak maw a nu zumhnak tiah a nu zumhnak si ko. Na fiang maw? Kha a nu zumhnak si ko. Cun pakhat Dallas ka um lio ah a mak tuk ning cu nu pali hawikom an um Dallas ah. Macu hna nih cun thlacam an ka sawm. Ka va kal i macu lio ah cun cancer a simi kan unu kha an van ratpi. Zeidah mah kha a ruah awk zong ka thei lo. A ka sawmmi kha nu pali an i tuai ti zong ka thei lo. Mah lo ka atu mak dal hnih na ka halmi te kha ka thinlung a ra tuk le tette ka khan. Anmah nih khan mi pali kha kanmah kan si an ka ti. Minung pali kha a zengmi pakhat Jesuh sin i an thlak bantukin atu hi cancer a zawmi pakhat kan ratpi an ti. Le Bawipa nih a zaangfah le a sinh kha sinh zeizah dah si nizan tih ni zong kha ca van ka kuat. Bawipa nih thla ka cam piak lio bak ah hi zawtnak hi a donghnak cun thihnak si lai lo Pathian sunparnak langhternak ca si la timi Pathian bia kha a ka pek le atu cu a dam thluahmah cang. Bawipa nih a zaangfah a sin zong voikhat kan pa he zong kan va kal i thla kan va cam piak. Le amah le ah khan zeihmanh zumhnak um lo. Pathian hmanh atu khi cu a hngalh cang ka ti la cu ti kha lio hna khan cun zei kan ti la dam duh ruang deuh i a rami khi si mu. Amah hmanh ah khin zumhnak ngaingai ka um lo nain a hawi le zumhnak thawng in khan ka sin kan sin i a rak rat khawhmi kha si ko. Cucaah cun nangmah zumhnak na hawile zumhnak zong kha a rak biapi tuk ve ko timi te kha ka van in lehnak cu si. Na lung piang maw? Mah cu zawn te cun nan lung a piang maw? A piang maw? A pian lo cu a piang lo te ko mu. Nan palai siam ah. Okay. A piang tuk ko rua hi. Tha tha tuk. Eh, cun kanmah ah zumhnak ngeih kha cu a biapi tuk mu. Taktak cun mi zumhnak hi kan i hrawm kho taktak lo cu. Mi zumhnak kan i hrawm kho taktak lo ca hin kanmah nih zumhnak ngeih kha a biapi tuk timi te kha. Zawnte ahcun van bet ka duhmi cu tunai kha a hawile pali nih an zumh i an rak zonhmi pa nih khan ra duh hlah sehlaw nawl ngai sehlaw a dam lem lai ka zum lo. Dam lo khomi a si. Cu ruangah zumhnak a si i minung pali nih an zumh i Jesuh sin an kalpi i cunglei thlak tiang ah khan nawl a ngai peng ko. Cu a nawlngeihnak le zumhnak aa fonh tikah cun tuahsernak ah damnak a lang timi te kha kan bet ka duh. Amen. A dang te ka ṭapa kan lehmi cu na lung a tling maw? Cun zumhnak kan ngeih a hau ti. Aman tuk. Atu na hawipa kha siaherhnak na ngei hnga. Zu ding tukmi si le nangmah nih kha ah hi ka rat ahcun a a luat ve ko ti na zumh tuk. Nain atu siapa chim bantuk khan na au i a rat duh lo cu a luatnak lam um lo cu. Si. Fiang ka lo mai. Cun kanmah zong kha kan zumh ko ti lawng a za maw? A za maw? Za hlah. Kan zumhnak kha khoika dah a lang awk si? Nawl kan ngeihnak ah cu nawl kan ngeihnak a theitlai cu kan tuahsernak ah. A dang te zaangfahnak tein. Nam hir king baka kim rui to hir khwa ai nima hi kha rui to nam hir theli zo ka tama kan ma hol ten lau tu hol in halu kol hol in halu ma kha hal kho sa ko lai hol te nan hal lo zong amu. Tampi kan baunak kan chim hna la mu. Kan zumh tuk kan ti nain nawlngeihnak kha kan bau tuk. I nawl kan ngeih ti lo hnu hnu ah khan cun tuahsernak kha um ti lo. I atu tampi nih zumhnak tel loin ei zuammi kan um. Le hihi cu sau a kal lo. Sau a kal bak lo. Tlawmpal te an i soi ah khan cun na celh ti la lo. Mah vialte kei zuammi na ti ko la. Mah vialte kei zuammi na ti la le bia pakhat ruah ah khan vai nei tlukter bak la. I ka kha cu minung lei in tuahsernak sawhsawh si. Zumhnak ai tel lo nain mi nih kan thleidang kho lo. A biapimi cu zeidah na tuah timi nakin zei ruang ah dah na tuah timi dawh biapi deuh cu. Ka van nolh rih la mu. Zeidah na tuah timi nakin zei ruang ah dah na tuah kha. Minung tampi nih mi pakhat bawmh ding ah khin ah annih chung cu tangka an ngei hi teh hong kan ti hna sih ti ruang ah maw kan pek asilo Bawipa kan dawt ruang ah dah kan pek. Maka i hal law zumhnak tel lo mi a si ahcun an nung kho hong kan ti hna seh timi uahnak le keimah tinak hi tangka a thomi kan tampi la. A cheu cu Bawipa kan dawt tuk ruangah tangka pemi kan um ko la. E kha hmanh ah khan kan lungput kha ai dang tuk, ai khat ti lo. Kha asiah cun khi kai ku pa angki rang mi nizan i i khet tatta zong ah ka kun ya le ka biar ka chiah ko timi kha a hlonh cang hnga maw? Zaangfahnak tein van dir ta law. Ka hlon dih cang. Amen. Si kha nawl a ngeihnak kha khoika dah a lang? Bawipa nawl a ngeihnak kha khoika dah lang? A hlonnak ah. Zeidah a tuah? A hlonh. Kha kha si ko. Amen. A fiang maw? A fiang tu. Ka zumh ko siamah na chimmi ka zumh tuk tiah a kunya le a biar ka hlonh hlah selaw a zumhnak cu khoika dah kan hmuh khawh la? Si. Cucaah cun khakhat cu a lih si ko lo mei. Ka zumh a timi kha a lih si ko lo maw? A lih si. A zumhnak ah a langhter lo caah khan a lih si ko. Kai lawm tuk Bawipa thluachuah in pe seh. Khat ding kha si. Zumh colh. Nawl ngeih colh. Nawl kan ngeihnak kan tuahsernak ah langh colh. Khat ding kha si ko. Tu zong hi ka ṭa zong nan hna khan tumbul nei tan ti lai lo. Zumhnak a ngeimi pa nih cun kha bantuk cu. Bawipa thlacam pe seh. Khuaruahhar ngai cu a zan khatnak kan nau le tete kha tumbul an i ton hna le nungak pawl le an i ton lo pa le an i ton si mi khuaruahhar ngai le mah lau tu hi nu pawl hi nu pawl hna kha ka zoh cu tumbul an i ton lo pa tu an i ton lo ka khuaruah siapa ka hal hnga maw ka ti ka ngam tung lo. Aw hi ko ka ṭapa zong ai tonh tuk cu. A mak tuk. Hi kan far le zoh hna manu an i tonh lo cu. Mah kha ka khuaruah ka harter tuk mi si. I Bawipa thluachuah pe hna seh. Kan dawt tuk hna caah si mu. Eh. Biahal kan ti la maw ka thiam ve lo. Tuzing tuzing kan kan cawnpiak mi kha Samuel dal 13 chungah khan biahalnak ka ti ahcun ka khen kho men lai lo. Nain ka chim duhmi kha ka van chim la le na van siang ko lai mu. Samuel nih khan Saul kha keimah hlan ah na rak phan la. Cun ni sarih chung na rak ka hngak la le keimah ka phan hnu ah rai khanghthawinak kha kan hmusak lai ti mu. A ti le Samuel kha a phan ti lo. Saul sinah a phan va phan ti lo le vei kha Saul nih Saul nih khan a phan ti lo caah khan mi mipi hna kha kan ti lai cu khangthawinak kha an an ceu tak ti sual lai mi kha phang caah vei tuah ko a ti. Le mah kha a phan ti lo i Samuel nih a va phan ti lo i an khangthawi mi kha a thin hang. A taktak ahcun a va phan ti lo mi kha Saul tung ti Samuel sinah cungah khan thinhang ding a va si. Keimah ruah nih a mu. Le a taktak ahcun keimah kha Saul nih khan kei cu kei cu Samuel kha sual ka phaw. Le na van chimmi ah khan Samuel Saul nih keimah timi lungput a ngei timi kha ma kha a ngei na timi ka ka cohlan. Natein a Bible ka zoh atu ka van kawl ka hmu lo. Le amah kha keimah ka ruah ning ahcun Saul kha an cio tak ti sual timi ka phang ruangah khangthoinak kha a cohlan mi si rua tiah ka ruah. Ka cohlan ma kha Pathian nih a cohlan lo. Saul nih Simon nih a cohlan lo. Ka ka fiak ko lo. Ah, okay. Ka van in leh la mu kai lawm tuk na ka hal mi kha. I tuchun ka van chim mi te kha si. Ah, kai lawm Pathian bia ṭha tein na ngai tinak si mu. Nan ka hal mi khi kai lawm tuk. Hal awk hmanh nan theih lo ahcun cu i zumhnak nan ngeih ṭung lo cu ṭha tein nan ngai lo tinak si. I a van ka hal mi te kha ṭha tuk. I a taktak ahcun rak ka hngak tiah a chimh cang. Samuel nih Saul nih khan raithawinak a tuah kho lo. Mu Samuel lawnglawng kha raithawinak pekchanhnak a tuah khotu si Pathian hmaiah. Saul cu a rian si lo khatalei ka chim Saul a rian si lo. I Saul nih khan a hngah hrimhrim ding si. I khatalei kan chim si ahcun a ra ding si ko Samuel kha a phak deuh rih lo caah khan si nan van fiang maw? Ahcun bia ah nikhat chung si le chun zong a phan khomi zanlei zong phan khomi si cu mu i a hngah ko nain a rat rih lo ruangah khan khattelei ka chim si ahcun amah nawl in khan keimah pei siangpahrang ka si ve ko cu timi in a tuah ding si lo. Zeicahtiah Samuel cu a rat ṭhiamṭhiam ko cu. Bible kha vai del hra khan van rel ṭhan te law del 14 tiang kha van rel law mah khan fiang tein na hmuh khawh la mu fiang tein na hmuh khawh la i rak ka hngak a ti caah khan ni sarih tiang rak ka hngak a ti le so khatalei ka chim si cun Samuel kha a kal ko a kal lo si lo mu a kal ko na ke a phak rih lo bia tu kha si an sarihnak khatalei ka chim si ahcun mu a phak rih lo bia tu kha si a phan ko na khin kha karlak te kha a hngak kho lo na van fiang cang maw? Elo. Kei cu a dang lei si lai keimah ka thin a nuam lo khi te. Tu cawnpiaknak cu si lo na lenglei khi. Zeilo American kan phanh hnu hi kan i lo cio di ko lai ti khi ka zum. Lai lei khi cu na thei bang si ko mu Kawlram lei kan chung le paw khi harsa cio khi an si ti a khi ti. Paisa hi an van hal ton le ti selaw kan pek khawh can zong kha va um ve can zong kha um lo can zong um ve mu. Thlakhat le thlakhat hi maka hi cu nan thei bang i bill kha pek cio kha si ca inn man hi pek lo i um suah kan pek kho lo i kan um suah hnga mei man hi pek lo i kan um kho suah hnga maw ti kha lo maw ti kha ti kan vun ruat tiah kan lungre kha thei le ti chungkhat pawl kha paisa kan vun hal tiah le kan pek kho lo kan thin kha nuan fon lo mah tiah kha kan va pek can kha cu a va nuam ko lai i kan pek lo can kha va nuam lo tiah ma kha bawipa nih kha ti kan ngaithiam hnga maw ti te kha chikhat te in Ngaithiam tuk ka nu. Oh, ngaithiam tuk an ngaithiam tuk la. Si e Bawipa nih an pekmi chung nan si khawh tuk nan bawmh ve ko hna caah khan ya na bawmh khawh hna lo caan a um ve lai si. Bawipa nan ngaihthiam tuk mu kai lawm tuk Bawipa nan ngaihthiam tuk sicun atu ka van in lehmi kha kupa na fiang maw ngo van rel law ma khan na hmuh la mu fiang tuk in na hmuh la i a taktak ahcun khakha dawh Bawipa nawl a ngeih lonak lengmang cu si cu mu taktak cun Samuel nih a chimmi kha a hngak kho lo mu Bawipa nawl a ngai lo khattelei ka chim si ahcun. Nizan bia an halmi ah na kan lehmi kha pakhat te kai lak law bi ka piang kho lomi cu thla thla kan cam tikah kan thlacam a thawh caan le a thawh lo caan a um timi ah khan thlacam thawh le thawh lo kha cu nangmah tein naa ready lo caah a thawh lomi si. Thla ka cam lai ti paoh cu ready tein timcia tein Thiang Thlarau kha hmunhma pek cia tein chia u law nan thinlung kha chia u law mati cun nan thlacam zong kha a thaw kho lai. Na timi kha zahan ka loi hnu in ka i tiang khan ka tuak i a phi ka chuak kho lomi cu keimah zong hi nubu subu kan khual ah hin innchungkhar ah pakhat hnu pakhat chungkhar kan lu i a caan caan cu zei kan ti la kan thlacam a thawh deuhnak innchungkhar an um a chuak kho lonak an um mah khakha kanmah thinlung maw a biapi anmah innchungkhar ni maw ve. Oh, Ma cun thawngṭha chimtu kan pale cheukhat hna zong nih an chim tawnmi ka thei bal tawnmi cu thlacam nan kan kawt tikah nan inn ka kan luh ka in thla a cammi le a cam lomi cu khi nan inn ka kan luh ka in aa theih. Thla kan cam lai kan ti ah hin kan thlacam a chuah kho lo caan a um. Kan thlacam a thawt tuk lio caan zong a um ve an timi hi ka rak thei bal i makha innchungkhar an nun zia ma si hnga silole pastor pawl zong an thinlung an an i ready ri lo i ma si hnga timi kha a phi kha chuak kho lo i. Kai lawm tuk na ka halmi ka nu kai lawm tuk. Vei si ni zan ah mah an ka halmi kha personal in ka ruah. Kanmah le Bawipa kan i peh in kan lehmi hna si mu. Mi inn thlacam mi inn khan nizan kha cu kan lehmi hna si lo. Kanmah le keimah le Bawipa karlak i kan i pehtlaihnak tu ah khan ka chimmi si. Mu atu cu atu na van ka halmi kha cu mi inn i thla nan va cammi kha si le nizan i kan lehnak hna kha cu mi inn va kal i thla va cammi a boruak a ṭhat le a chiat ah khan si loin nangmah le Bawipa nan i pehtlaihnak karlak i ka chimmi si nizan kha cu mu. Kanmah le Bawipa pehtlaihnak karlak ah khan ka chimmi si. Caan tampi cu kanmah le Bawipa karlak ah khan ti thla kan cam khawh lo um khi pakhat khat nih khin hong kan kham selaw a um ko le khi bantuk caan ah khin kanmah le kanmah zong kha kan i dah in kan i check a hau. Sual ngaihchih dingmi hna a um hnga maw mu kan biachim hna khi Bawipa a lawmhter lomi um sual hnga maw timi kha van i check i kan cam khawh lo cun sual ngaihchihnak zong kha van ngei i kha hnu ah khan ti thla van cam ṭhan ding zong kha khakha nizan i kan lehnak hna si i a pahnihnak ah kha bantuk i atu na van chimmi inn ah thla kan cam khawhnak um thla kan cam khawh lonak um na timi cu a si ko e thla thlacam a tluan tuknak um ve ko. Caan tampi cun boruak ti kan ti la cu ti lai holh in cun boruak ai khar tuknak a um ko timi te kha kan leh duh. Thlacam khawhnak le a har deuhnak le ti boruak ai khar deuhnak kha a um ve tawn ko ee. Nan a biapi mi cu ti anmah boruak nih a kan nenhter lo tu kha a biapi tuk ee. An inn boruak a rit tuk ti cam piak lo nan um ahcun ho nih thlacam piak ti hna la nan cam pei hau cu. Kai lawm tuk. Na fiang maw? Nizan kha cu kanmah le Pathian kar mu. Ka nau. Ka lawm. Keimah hal kan numi cu tu zumna he a pehtlai ti. Zumna na timi kha tu kha fiam tuk cang. Nawng ngai la tuahsahnak hi a pathum i kan tuan ti sia cu zumna kha a fiam timi kha ka thei le ka lawm tuk hna. Zumna he a pehtlai i atu na chimmi atu lio na chimmi he te aa pe lomi zong um kho men. Atu keimah ka hal duhmi cu Korin cakuat Korin cakuat khan ah 13 13 ah kha a chinmi cu a hmum zumzami thil pathum um zumna le ruachamna le dawhna ti si. Dawhna ti si le keimah ka fin lomi dawhna kong kha tlawmpal te hal kan duhmi si. Cu atu zumna timi cu a fim tuk le zumna zumna kan ti ko na i mi sinah zumna taktak kan tuah lomi kha tua sana a tel lo caah khan kan tlau pen ti kha a fim. Dawhna kha timi cu atu hi zumna zumna kan ti tu hi na ral lio ah hi zumna cu kan ngei dih ko. Hmailei ah tua sana a tel le tlau ko. Cu bantuk i dawhna kan timi hi teh zeitin thlat dawhna dawhna kan ti ko na i mi nih thangchiatnak kan tuah sualsiatnak kan tuah ti ah khan kan i rem than lo dawhna um kho lo. Ma ca khat dawhna he a pehtlai i zeitin thlat dawhna kan ngei kho hna a hmum zumza dimmi cu dawhna a si ti za kha zeitin thlat dawhna timi kha kan i fen kho lai kan i piatlai kho deuh lai timi kha hal kan duh ka lo. Amen. A ṭha tuk na question. Si ka thei aw. A mun zungzal mi thil pathum an um te. Mah ah khan a van chimmi cu mi nih tlangṭhel khawhnak zumhnak zong ngei ko hmanh sehlaw dawtnak a ngeih lo ahcun pokpalawng a si tiah a chim. I na kalmi kha Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang 13nak a si ting ka ruah. I a mun zungzal mi thil pathum an um ti. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si ti. Cu hna lak ah cu a ngan bik cu dawtnak si ti. Pathian cu dawtnak si. Amen. Dawtnak kan ngeih khawh nakhnga dingah dawtnak Pathian a simi he fakpi in kan i pehtlaih a hau. Fakpi in hawikomhnak kan neih a hau. Cucaah Timote chungah Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin kan ta a simi zumhnak le dawtnak chungah cun um ko u ti rak ka zul ta u. Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin kan ta a simi zumhnak le dawtnak chungah hin um ko u. Amen. Zumhnak a ngeimi nih cun dawtnak a ngei hrimhrim la. Zumhnak le dawtnak cu ai ṭhen lo. I dawtnak ngei lo zumhnak ka ngei timi cu a zumhnak kha a hmang kho la lo. Na fiang maw? Kupa kan lehmi na fiang maw? E, zumhnak kan ngei ti ko law dawtnak ai tel lomi zumhnak cu kha zumhnak kha ka ngei a ti lai nain a hmang kho la lo. I cucaah cun ka chim duhmi cu zumhnak le dawtnak cu ai ṭhen kho lomi an si. Nu le va bantuk an si. Tutan hi fak deuh in zumhnak khi kan fian lo tuk caah khin zumhnak kha fak piin ka van chim caah a si. A taktak ahcun zumhnak le dawtnak cu ai ṭhen kho lomi an si. Cu zumhnak le dawtnak cu kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun Khrih Jesuh he hawikomhnak le pehtlaihnak neih kha a biapi cemmi si. Cucaah cun dawtnak na ngeih khawh nakhnga dingah khin a biapimi cu Bawipa hawikomhnak thukpi na ngeih ahcun dawtnak hi a ra hrimhrim ko la. Khrih dawtnak kha nangmah nunnak a ra hrimhrim ko la. Khrih Jesuh hawikomhnak fakpi na ngeih ahcun ti zeidah a ra la zumhnak kha a ra hrimhrim ko la timi kha nan sinah tette khan ka duh. Taktak ahcun Bawipa he hawikomhnak pehtlaihnak ka neih hlan ahcun zut dingmi khi ka rem hna lo lih lo tein chawnh ding hmanh ah ka ruat hna lo. Sinain Bawipa dawtnak ka van hngalh hnu, Bawipa he caan tampi hawikomhnak ka van neih hnu ahcun anmah cungah khin ka thinlung dihlak in dawtnak ka ngei mu. Dawtnak nan ngeih lomi, zumhnak nan ngeih lomi cu Khrih he hawikomhnak nan rak chambau tuk tinak kha si. I minung tampi hi zeitluk dah Khrih he hawikomhnak pehtlaihnak kan neih lo tiah cun atu bantuk crusade program hei ti le zarhpini pumh hei ti lawng bak ah dawh Bawipa he kan i peh cu. Kha lo pimpin cu Bawipa he kan i pehtlai ti lo cu. Cucaah zeitindah dawtnak cu kan ngeih khawh hnga? Zeitindah zumhnak kan ngeih khawh hnga? Zarh kho voi khat zarh pani pumhnak lawng cun zeitindah zumhnak kan ngeih khawh lai? Zeitindah dawtnak kan ngeih khawh la? Bawipa he cu a zungzal in pei kan i peh hauh cu. Amen. Kan lehmi na fiang maw? Fiang kha na fiang ko lo maw? Taktak ahcun zumhnak le dawtnak cu ṭhen khawh a si maw? Si hlah, ṭhen khawh si hlah. Zumhnak le dawtnak cu ai ṭhen kho lo. I zumhnak ka ngei na ti zong dawtnak na ngeih lo cun kan zumhnak kha rian a ṭuan kho lo. I zumhnak le dawtnak kan ngeih khawh nakhnga deh cun ho he dah kan i pehtlaih a hau? Khrih Jesuh Bawipa he kan i pehtlaih a hau. Cucaah Timote chungah Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin kan ta a simi dawtnak le zumhnak chungah hin um ko u tiah a ti. Kha zaangfahnak tein a dang teh. Keimah ka hal duhmi cu keimah ka nun nih khi si. Zei ka ti lai? Keimah tein cu ka piangthar ka ti ko. Pathian hi ka zum ka ti, thla zong ka cam ko. Asinain ka thinlung put hi a chia tuk. Mi cungah hin ngaithiamnak hi ka ngei kho lo. Mah mi nih hi an ka nek paoh ah khin ka khan duh lo. Ka ngaithiam hna lai ka ti thla ka cam ko zong ah khi thla ka cam lio lawng kha ka ngaithiam hna ka rua ka rua le an cung kha ka ngaithiam kho hna lo. Ni hnih ni thum hlei kha ka ngaithiam kho hna lo. Mah ahcun zarpi zing hi tabo ah zingka te ka tho le thla ka cam ka cam le coka ka man lung ah zai hi ka hmang. Makha kha kan pa nih hin thla na cam na cam le na zaimi cu thla zong hi cam duh hlah Pathian zong nih an thei pia lai lo a ka ti. Ka chim duhnak cu ka zumnak hi tuahsernak nih khan ka langter kho lo ka ti lai cu mu. Ka thinlung hi an nemmi siseh, mi tang a dawrmi siseh, mi cungah ngaithiamnak zong hi neih ka duh tu ko na te khi ka thin hi a tawi, ka ngaithiam kho hna lo. Zumtu ka ti ko ṭung i ka nun nih a langter kho lo. Ka fale zong hi atu hi thil hi van ka tuah piak okay ka nu um rih ka ni man rih ang ka duh lo. Atu bak hi ka ti hna le nangmah no lawng cu zeiti kan nong kho ve lai an ka ti le maka ka fale zong i siknak kha a chuak. A hram tho cu keimah hi ka si peng. Me hi hi thla zong ka cam tu ko na tein ka nun hi ka thlum kho lo. A ka zia ka thleng lai, ka zai lai lo, ka long ka so te la ka ti zong hi palu khi ni sari leng khi ka um kho hle lo. Ka zia khi a thawh than lengmang le. Me hi hi Zia hi tu thla zong ka cam ve ko ṭung i ka nun hi ka thleng kho hnga lo. Thla zong ka cam ve ko ṭung i ka tuah ka tuah sernak hi a lang kho lo. Mi mi pakhat nih hi tabua ah ka long khi ka kong an ka ce ka thin a hong tu ka ngaithiam lai ka ti ko zong ah khin amah mi nu mi pa kha ka hmuh ṭhan tik pa vua hmanh hi ka duh cu. Mah bantuk thinlung hna kha ka nei tawn tikah zeitindah thlacam hna hi a dangdang i ka chial i thla ka cam na a ṭha hnga maw ma kha ka kan duhmi si ka lung kai lawm tuk ka nu Bawipa thluachuah pe seh si um atu kan chim kha si le ti caan tampi cun thla kan cammi kha kanmah duhnak tlinternak dingah thla kan cam tawn Bawipa duhnak tlinter dingah thla kan cam tawn lo pakhatnak cun a pahnihnak ah khan kanmah nun remh ding caah thla kan cam lo. Thlacam timi cu au khuan sawhsawh si lo cu. Thlacam timi cu nun remh si cu amen. Makha tampi nih kan hngal lo le thlacam hi va au khuan sawhsawh ah khin kan ruah cu kan philh lo dingmi cu thlacam timi cu nun remh a si. Cucaah thla na cam tuk na na nun ei remh lo cu a baumi um. Thla a cammi nun cu ai remh hrimhrim awk si. Zeicah Bawipa hmai a ṭhu i Bawipa hawikom a neimi nun cu ai remh hrimhrim ding si. Nan caan tampi ahcun ai remh lo. Ai remh lo caah khan khuaruahhar ngai si. I remh ding si. Thlacam timi cu aukhuan sawhsawh si lo. Thlacam timi cu nun remh a si ti kha philh hna hlah usih tiah Jesuh min kan sawm hna. Cun atu ah hin kan hngalh lomi cu thla kan cam le Baibal pakhat hmanh kan rel lo. Baibal kan rel bak lo caah khan kan nunnak a kan remhtu cu Pathian bia lawnglawng si. Amen. Pathian bia lawnglawng kan nunnak a kan luatter kho tu si caah khan thla lawng nan cam Baibal nan rel lo caah khan na van chim bak in kan nunnak a ra cawhmi cu Baibal nih na daithlang tuk ti ra colh. Na rel bal maw? Aman aman. Si. Thlacam timi le Baibal rel timi cu ai ṭhen kho lo. Thlacam timi le Baibal rel timi cu ai ṭhen kho lo. Kha tahchunhnak kan lak piak hna la. Baibal ka rel le Samuel kong hi ka rel atu kupa a van kalmi mu ka van rel tikah Saul a lungsau lonak mu keimah tinak a ngeih i Bawipa rianṭuan ah a hngah khawh lomi bak hi ka van ton bak ah khan ka khup kai bil le thla ka cam colh. Bawipa rak ka zaangfah. Lungrang tuk in bia ka rak khiahmi vialte ka ngaithiam. Nihin thok in cun lungrang tuk in bia ka khiah sual nakhnga lo. Keimah timi lungput ka rak neihmi vialte ka ngaithiam. Keimah timi lungput ka ngeih nakhnga lo rak ka bawm, rak ka zaangfah ka ti le hi Pathian bia ka van theihnak thawng khan luat duhnak a ra i luatnak hnga ding caah khan thla ka cam zeitluk dam hmual a ngeih kha. Bible ka rel ṭhan i Saul nawl a ngeih lonak Bawipa nih zeitinti va that dih hna a ti cu mu. Nain a nganh tak hna kha aw kha ka rel i thla ka cam ko Bawipa ka ti. Saul nih na nawl a ngeih lo bantukin na nawl ngai lomi ka sinak hnga lo rak ka bawm kha. Bible ka relmi in khan thla ka cam cu ka van rel tikah nawl an ngeih lonak khan ka khup kai bil colh le Bawipa nawl ngai lomi ka si ve nak hnga lo rak ka zaangfah rak ka bawm keimah timi lungput ka neih nak hnga lo ka ti. Khan nih khan Pathian bia nih khan ka nunnak luat duhnak a ka pek. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun thla ka van cam ṭhan i Bawipa Jesuh Gethsemane duhmi thla a camnak kha ṭihnak nih Bawipa Jesuh kha a rat hnawh kha. Ṭihnak nih Bawipa Jesuh kha a kal hnawh caah khan ka pa a si khawh ahcun hi hra hin ka luatter ko a ti cu. Sihmanhsehlaw keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak si ko seh tiah a ti i Bawipa duhnak tlinnak ding ta tu ah khan thla a cam. Mah kha Baibal ka van rel tikah khan sinain Bawipa Jesuh nih khan ṭihnak kha ṭihnak nih a kal hnawh nain ṭihnak a thinlung hmunhma a pe lo ti kha a fiang tuk. Sihmanhsehlaw zeitinti keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak si ko seh a ti. Bawipa duhnak tlinnak ding bak ah khan voi thum tiang tiang ai khat peng a cammi kha nangmah duhnak tling ko seh, nangmah duhnak tling ko seh, nangmah duhnak tling ko seh ti thla a cam tikah khan aw ziah hme keimah duhnak tlin ding in thla ka rak cam awk si ṭung lo. Bawipa duhnak tlin ding a pei thla khi kan cam awk si cu. Bawipa Jesuh hmanh nih pei ka pa nangmah duhnak tling ko seh, nangmah duhnak tu awkah ka ra ti cu. Cucaah cun Bawipa duhnak tlinnak ding ah thla ka cam hau ka ti. Mah Bible ka rel bak khan thla ka cam i Bawipa keimah duhnak si loin nangmah duhnak si ko seh, nangmah duhnak tling ko seh tiin khan thla ka cam ṭhan kha. Cucaah cun Pathian bia ka relmi nih khan thlacam ah khan fakpi in a ka luhter. Cucaah cun Bible nan rel lo le thla nan cammi khi khoika bia thla nan lak hnga ka ti. Lungchung a chuak pengmi cu ma si hnga? Aw. Fim tuk a tata. Kha. Cu zawn te cu nan van fiang ma zaangfahnak tein. Ka chimmi nan van tlai kho maw cu zawn te cu? Kha. Aw. Nawl a ngaimi hna kong ka van rel te ati Abraham Bawipa a zum i ai bochan i nawl a ngeihnak kong ka van rel va ah khan ka nunnak ah ka tongh tuk cang. Bawipa rak ka bawm. Abraham bantuk zumhnak ngeih ve ka duh. Abraham bantuk na nawl ngaimi si ka duh ve. Tikah khati thla ka cam tikah cun ka nun kha Bawipa nih a ka remh thluahmah. ka nun kha a remh thluahmah ko. I thla kan cam tuk kan ti nain kan nun ei remh lo ahcun a baumi a um tinak si ko. I Bible rel nan bau in ka thei. Bible rel nan bau in ka thei. A si maw? Bible rel nan bau thlacam lei cu nan ṭhawng ngai. Nizam hmanh ah hal lei kha nan ṭhawng tuk tikah khan thlacam nan ṭhawng ti kan theih hna. Kan unau Lautu thlacam nan ṭhawng tuk nain nan bau mi te um. Bible rel nan bau. Ha, nan bau mi te nan i hngalh cang cah khan rel u Bible rel lo ngah lo. Bible nan rel lo zeitindah nan theih la? Nan theih lo ahcun zeitindah zumhnak nan ngeih khawh la? Zumhnak nan ngeih lo cun zeitindah nawl nan ngeih khawh la? Nawl nan ngeih cun zeitindah nan tuahsernak a langh khawh la? A fiang maw? A fiang maw? Kha pakhat te tette ka van khan la mu. 2016 ah khin atu kan umnak thlacamnak tlang khi ka va kal. Ka voikhatnak phaknak si mah thlacamnak tlang khi. Ka va kal i mah ahcun case thongkhat ka nei. Zeiruang ti si ahcun rawkul la le ka ul dih khan zeimawzat kei cawknak la le thawhlawm zeimawzat ka chiah la le kir lei air ticket cawknak ding ti khan bank ka zong ka nei lo le case kha thongkhat kha vai cabawm tiah khan ka send. Raw ka ul le Bawipa zaangfahnak in kei lim cang. Ai lim i ani kei nih ka rak ruahnak cun mah tein raw ul dia khan rak i zohkhenh a hau rua tiah ka rak ruah. Ani an rak si lo, ṭha tuk in an rak kan zohkhenh le amen zong um lo ti. Nanmah zong ke kan invite ve hna mu. Atu cu kanmah kan um ve cang le ke kai mino tete zong ai neih te motor hmanh in taktak ahcun Indiana han an rak ra nazi theiruk hlei sarih mongh bak mu. Atu zong hi July thla ah mulin ka nau le tete nazi hlei nga mongh in an rak ra la. Kum chiar te an ra ni sarih lengmang rawl an rak ul i mah cu lio ahcun ka voikhatnak si tikah khan rawl ul a dih in khin mah te nih i cong i zohkhenh sala tiah ka ruah. Ana a rak si lo. Rawl ul ka dih lai zan ah khan pastor nu a ka timi cu thaizing cu na rak ra lai i sampiu le soup te kan chawnpiak i na rak din ei lai a ka ti. Kai lawm tuk. Mah te khan ka dih khan a inn ah khan ka va kal le sampiu le soup te kha a ka chawnpiak le na caam rih lai a ka ti. Rawl ul dih le cangka khin a kan tlunter lem lo. Ni a sau deuh ahcun mu le ni thum hei ti bantuk cu a tlunter tawn ko hna. Mah kha ka ei dih khan thla ka cam i mah lo cun Bawipa nih a ka chawnh. A ka chawnhmi cu vai mah nei kan mi te kha thawhlawm ah na chiah tak dih la tiah khan Bawipa bia a rak ra. Nain atu kan chim kha si ko. Kai harh tuk. Kai harh tuk nak ruang cu ka ngeihmi dihlak si ca khan kai harh tuk. Ka ngeihmi chungah zatceo siseh cu kai harh la lo. A dihlak kha cu kai harh bak ko. Lih lo tein. Yaticun kan thluak in kan tuak peng cu. Zeitik paoh kan thluak in kan tuak peng cu. Ka thluak in ka tuak cu. Ka chiah dia cu zeitindah ka tlun khawh la timi kha a ra colh. Le a ka ti le lilo te cun kai harh tuk caah khan ka chia lo. Mah kan Bawipa bia cu a rak ra ṭhan. Hi a rak ra ṭhan te ah khan kai harh caah khan lengah chuak a ka ti le minung pakhat umnak room khi a ka pek lio si. Lengah chuak a ka ti le ka chuak le na kut thlir a ka ti. Thiang Thlarau nih ka kut ca ka thlirter le mah tlang kha si cu mu hel Bawipa nih a khan ko tiah au a ka ti. Ka kut cu ka thlir le Bawipa nih a khan ko, Bawipa nih a khan ko. Ka caan zeizong vialte a khan dih ko. Ka nun chung vialte caan Bawipa nih a ka khan piak dih ko ti kha voi sarih hrawng ka au bak ah khan ka luat. Amen. Kha ka ṭihnak le ka sian lonak khan ka luat le mah cun ka hong le tangka cu dihlak te cun ka va kal le thawhlawm kuang ah ka thlak. Thawhlawm kuang ka thlak bak in ka khan ah rak ra le Bawipa bia ka sinah rami cu zeidah a si ti si ahcun nuhmeinu, nuhmeinu, nuhmeinu le a fate mu raw ei awk a nei lo i ke sorry raw ei awk a voikhat lawng raw ei ding a nei cangmi bak kha Bawipa nih khan aho cawmtu dingah dah a chiah hna kha? Elijah rawl petu ding bak ah a hman hna cu mu kha. Taktak ahcun kha kan nuhmei tampi an um ko ti cu Bible nih mu. Sinain mah nuhmei thengtheng voikhat ei ding lawng a ngeimi te kha a hman cu aw. Nan mah kha Bawipa nih mah nuhmei nu le a fa kha thluachuah rak pek duh hna ca si cu. Hallelujah. Mah kha Pathian bia bak ra cu mirum tampi an um ko na zei ruang dah nangmah kan hman thluachuah pek kan duh ca si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka fa bank card ah tangka. tampi a neimi an um ko ka hman khawh ko hna. Nangmah na ngeihmi dihlak thongkhat te simi kan hmanmi cu nangmah kha thluachuah toih kan duh caah a si. A ka ti te khan lawmnak bak in ka khat ko kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah bak in cun Bawipa nih khuaruahhar in rian ṭuan ciammam i ki ear ti khat kha ready bak in an rak ka cawk piak keimah nih chim hau lo. Mah ahcun mah pawng te khan Laimi an um i maka nih cun thlacam an ka sawm i ka va kal i mah ahcun sushi tuahmi lawng te an rak si ciammam cu. Ka zal bak ah khan cabawm an rak sen ciammam cu. Ka pekmi hna a let hra Bawipa na ka pek Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka Bawipa nawl ngeih cu rak ka zul Bawipa nawl ngeih cu thluachuah hmuhnak a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thluachuah pek cu Bawipa rian si. Nang le kei kan rian cu Bawipa bia zumh, Bawipa nawl ngeih kan tuahsernak a langhter kha si ko. Kha Bawipa bia a si ti ka zumh, a nawl ka ngeih i a nawl ka ngeihnak kha khoika dah a lang? Tangka ka va chiahnak khan si ko lo maw? I a fiang ko lo maw? Zumhnak, nawl ngeihnak, tuahsernak a fiang maw? Fiang. Ha. Nawl ning ngai dih la ti zumhnak ka nei cang hi mu. Bawipa nawl ngeih hi a sung bal lo. Zeitik hmanh ah Bawipa nawl ngeih a sung bal lo. Cucaah cun nawl ngai ko u. Nawl ngai ko u rak ka zul. Nawl ngeihnak lam hi thluachuah hmuhnak lam a si. Nawl ngeihnak lam hi thluachuah hmuhnak lam a si. Amen. Kha a si cu a dang te hal ning ka duhmi um ti maw? Tuchun kan cawnmi ka ruat pengmi bak si cu nang zong na vung chimh i Laimi le Israel mi kan i lo pa ruan a vun ti. A bik in Lautu mi le Israel mi kan i lo khun rua ka ti. Te Israel mi khi mah tuzing na kan cawnpiakmi an tuanbia Bawipa nih an hmai ah hmelchunhnak tampi a tuah ko. Rili sen zong tanpi hna. Cun daru zong tarpiak hna, ei ding man a chanrel te phunphun a pek ko hna nain zei ruang ah dah harnak pakhat an ton hnu an zai ṭhan lengmang timi khi an hrut tuk maw zumnak man ngai khawh hrim lo timi pakhat cu pahnihnak thlacamnak he keimah hi Thla ka cam te khi te a caan ah cun Pathian sin thla ka cam khi zan ka it lai te zong khi a caan cu ka thathut tuk ruang maw si ka thei lo. Ka it lai te khi a caan cu ka tho huam lo. Ka va ka it cang lai te khin a caan cu ka it caan o. Cun zing zong khi rian ṭuan ka thaw khin zing deuh ka tho cu tha sau ding thlacam caan ka lak caan um ko. A caan cu ka thaw tlai e khi tlumi tlumi ka kal le motor cung cu bawipa ka kal cang la. Thla ka cam man ti lo ti khin ka chim tu na cu nu le pa ti nu le pa hawikom ṭha bantuk bia ka ruah caan khi tampi um. A caan caan ka vun ruah khi ka thathu tuk ruang maw sing ha aw timi te khi aw a caan khi ma te khi. Si kai lawm tuk. Kha bantuk habit na ngeihmi zong kha a ṭha ngai. Ti Bawipa kha kan pa le bantukin yin kan phunh lungthiang tein ka pa ka tho cang lai hi kit cang lai hi kan timi ziaza na ngeihmi kha a ṭha tuk i khatiang lawng khan cun a za lo mu khatiang lawng khan cun a za lo i Bawipa he caan kha kan lak hrimhrim kha a herh ko timi te kha mu khatiang lawng kha cu a za lo timi te kha caan kha na ser hrimhrim a hau Bawipa Bawipa cah kan caan hi kan serpiak hrimhrim a hau timi kha van in chimh ka duh. Cun Israel mi cu an zumh khawh lo ruangah khan si mu. Si kai lawm taktak bia nan ka halmi zong kai lawm. Thawngṭha nan ngai tinak a fiang ngai. Nan ngeihmi chung tein rak ka hal u kan ti hna le nan ngeihmi chung tein nan van ka hal tikah khin kai lawm tuk. Cun ka van i lawmh tukmi zong a um khi kai te a van hlonh colhmi zong kai lawm tuk le hi ka ka ṭa la zong hi tuzan ah cu hi ka hmu ti la lo le kai lawm tuk fawn. Bawipa thluachuah um pe hna seh. Kai lawm taktak. Bawipa a ṭha tuk tutan ah hin atu i nan theihmi Pathian biatak hi nan nunnak ah a nung hrimhrim la timi ruahchannak zumhnak nganpi ka nei. Bawipa nih rak kan zaangfah hram ko seh. Zaangfahnak tein thla cam lawng hi a za hrimhrim lo Bible hi kan rel hrimhrim a herh. timi te kha mu van nolh rih zong ka duh fawn. Kan bau ngaimi cu Laimi hi Bible rel kan bau ngai. Thla a cam kho ngaimi zong kha Bible kan rel lo tuk. Bible hi rel hna usih ti kha Jesuh nih kan sawm hna. Nan dihlak tein Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Tuzan zong pumhnak kan nei rih la. Atu ah mithmuh kuttongh bakin kan ton cuahmah ko hi mu. Zumhnak he a rak rami hna cu an dam bak, an luat bak ko timi mithmuh kuttongh kan ton ko caah hin a tangmi caan chungah hin zumhnak in dammi na si ve i zumhnak i a luatmi na si ve khawh nakhnga ding caah Bawipa Jesuh min thluachuah kan pek hna. Nan lungdong hlah u. A tangmi caan chung te ah hin na thinlung dihlak in zumhnak te he Bawipa hi rak fuh ve ko ti zong kha Jesuh min kan sawm hna. Cun tuzan zongah zumhnak le nawlngeihnak kong he pehtlai zong in a si khawh chung in Thiang Thlarau bawmhnak hal bu in tette khan khawh kai zuam lai i kan dihlak tein dir hna usih. He rak ka zul u Bawipa, kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. A za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa kan i zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo. Bawipa rak kan bawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun a rak rami vialte hna Jesuh min in zaangfah kan nawl hna. Na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa bawmhnak rak hal ve. Na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa rak hal ve. Tuzan zong ah Bawipa nih rian a ṭuan rih lai. Amen. Tuzan zong Bawipa khuaruahhar kan sinah ai phuang rih lai. Cu a tuah dingmi cungah cun kan i lawm la. Amen. Cu a tuah dingmi cungah cun lawmhnak kan chim la. Zumhnak kan timi cu Bawipa nih a tuah hnu lawmhnak chim si lo. Bawipa nih a tuah lai dingmi zumhnak in kan hmuhmi ah khan lawmhnak kan chim hna la. Amen. Kan dihlak tein cunglei ah kan kan thlir lai. Hallelujah voi sri kan au lai i Bawipa nih tuzan na nunnak ah a tuah dingmi lungsau te na hngahmi kha tuzan ah Bawipa nih an tuahpiak dingmi cungah lawmhnak bia kan chim lai i keimah nih amen a donghnak ah ka rak tuah te lai. Hallelujah. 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 ṭha tukmi ka pa na cungah kan i lawm. Bawipa na cungah kan i lawm, ka pa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa na kan tuahpiakmi vialte cungah kan i lawm i tuzan zong khuaruahhar in Bawipa na tuah rih laimi cung zong lawmhnak kan chim. Bawipa na ṭha tuk e ka pa na kan damter rih laimi cungah lawmhnak kan chim. Na kan luatter rih laimi cung zong lawmhnak kan chim. Kan nunnak khuaruah na kan thlen rih laimi cung zong lawmhnak kan chim. Ka pa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian nung ka pa nangmah nih kan cungah zeidah na tuah lai timi lungsau in kan hngak. Bawipa nangmah kan i cuan. Bawipa zeidah kan cungah na tuah lai timi kan i ruahchan i tuzan zong nangmah zaangfah na kan hmuh ṭhan lai caah na min kan i thangṭhat ko. Sunparnak pan ah lianngannak vialte na ta si ko seh. Tuchun a rak rami vialte cu Nazareth khuami Jesuh min luatnak phan ko seh. Ṭemṭawnnak vialte Bawipa Jesuh min ṭhawnnak kan chah dih cang. Jesuh Khrih min va luat cang u. Hallelujah. Ka pa kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Na biatak zong hi nak fiang deuh in thuk deuh in kan hngalh khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nangmah nih na biatak kan hngalhter rih ko tiah bawmh kan hal. Bawipa na fanu nih an lungthin pemh lak le fiang lak in ka chim kho hna lo. Bawipa Thiang Thlarau nangmah cu kan lungthin pemh lak le fiang lak a kan chim khotu na si caah Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Tu cu a rak rami na fanu na fapa live in thawngṭha a ngaitu vialte na thinlung ah fiang lak le pemh lak in na bia na chimh hna lai caah na min thangṭhat si ko seh. An lung piang lak nangmah nih na bia na pemhter hna lai caah na min thangṭhat si ko seh. Cu na bia an hngalhnak thawng cun luatnak an hmuh lai caah na min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak he Bawipa Jesuh min thla kan cam Pa Pathian nung. Bawipa thluachuah an pe hna seh.